Pasobra Señor ta den e kas. Porque el Señor está en esta casa. I e ta asina dushi. Es así de bonito Ora nos komo rumannan por bini huntu, no? cuando nosotros como hermanos estamos juntos. E Palabra di Dios ta bisa. La palabra de Dios dice, Mira ki bon i ki dushi e ta pa e rumannan bini huntu den mira qué komunion. bueno y qué agradable es para los hermanos estar juntos en Anto e tin armonía. promesanan einan. Y hay una promesa aquí, Pasobra den e unidat aki e ta deramá un unshon. porque en la unidad de los hermanos Dios derrama su unción. Ta p'esei ta asina importante pa kongregá. Por eso es de importante que nos congreguemos. Ta asina importante pa bini huntu. Así de importante es para que estemos juntos. I nos ta huntu den e nòmber Estamos juntos en el ku nombre ta riba tur que nòmber. está sobre todo Ku ta nombre. e nòmber di Hesus. El nombre Amèn. de Jesús. Kual ta Amén. meresé tur e gloria Al i que e merece honra. Toda la Pa gloria y toda la semper i honra. semper. Por siempre y Abo ku siempre. ta wak nos online sea bendishoná tambe. Para ti que nos ves en línea, que seas bendecido. Laga nos bai di akuerdo i presentá e servisio aki den Dios su mannan. Vamos a estar de acuerdo si vamos a presentar este servicio al Señor. Tata, den e nòmber di Hesus, Padre, en el nombre de Jesús, nos ta bini un biaha mas dilanti bo trono. venimos una vez más en el trono de tu gracia. Un trono ku nos ta haña nos yudansa den e momentonan di nesesidat. Un trono donde conseguimos nuestra ayuda en un momento de necesidad. Tata, un trono ku bo ta bisa nos, En un trono que tú nos dices ku nos por aserk'é konfiadamente, Señor. que nos podemos acercar confiadamente, Padre. Pasobra bo a permití nos esaki. Porque tú nos permites esto. Pasobra bo a hustifiká nos, Porque Dios. tú nos justificaste, Señor, Dor di e obra di Jesucristo. a través de la obra de Jesucristo. I pasobra bo a duna nos bo Spiritu Santu. Y porque tú nos diste tu Espíritu Santo, Asina nos por tin komunion ku bo, Señor. así podemos tener comunión contigo, I nos Señor. por tin akseso na e trono aki. Podemos tener acceso a este trono. Tur momento ku nos ta sklama na bo, mi En Dios. todo momento que exclamamos a ti, mi Dios. Nos ta bin dilanti bo trono awe, Señor. Venimos delante de tu trono hoy, Señor. I nos ta pidi bo pa bo Spiritu Santu manifestá den e kas aki, Y den te e nòmber di pedimos Hesus. Que tu Espíritu Santo se manifieste en esta casa en el nombre de Jesús. Ku e manifestá e presensia di e Tata i di e Yu akinan. Y que pueda manifestarse la gloria del Padre y del Hijo aquí en este Pasobra lugar. si bo presensia ta aki, Señor. Porque si tu presencia está aquí, Señor, Anto e ora ei nos tin libertat. entonces tendremos libertad. Anto e ora ei tur kos, Señor, ku nos mester, nos sa ku nos ta hañ'é den bo, Señor. Entonces todo lo que necesitemos sabremos que lo conseguimos en ti, Señor. Tata Santu, tin plenitut di goso den bo. Padre amado, hay una plenitud de gozo en ti. Tin sanashon den bo, Señor. Hay sanidad en ti, Tin Señor. liberashon den bo, Hay Señor. liberación en ti, Señor. Abo ta nos refugio. Tú eres nuestro refugio. Abo ta nos tore fuerte. Tú eres nuestra torre Abo ta fuerte. nos ayudo. Tú eres nuestra ayuda. Abo ta nos tur kos, Señor. Tur kos, Señor. I nos ta rekonosé esei awe tardi, Y Señor. nosotros estamos reconociendo eso en esta tarde. Awe nos ta rekonosé ku nos dependensia ta den bo, Y Señor. reconocemos que nuestra dependencia es en ti, Señor. Tata Santu, tur loke ku nos tin i nos ta, Señor. Padre amado, todo lo que nosotros somos y que tenemos, A Señor, bini di bo, Señor. viene de ti, Señor. I na final di dia, Señor. Y al final del día, Tur Señor, kos lo bai bèk na bo tambe den e todo nòmber va di a ti Hesus. otra vez en el nombre de Jesús. Tuma e kontrol di e servisio aki, mi Toma Dios. control de este servicio, mi Dios. Laga bo mes ser glorifiká meimei di nos. Que tu nombre sea glorificado en medio de nosotros. Tata Santu, ku bo yunan den un akuerdo por lanta e vos i bisa aleluya, sea alsá nos Dios. Que nosotros juntos podamos decir, tu nombre sea alzado, oh Señor, Den e nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús. Tata, nos ta presentá e momento aki. Padre, te presentamos este momento I nos ta deklará y declaramos ku kada un di nos ku a bini na e lugá aki. que cada uno de nosotros que estamos en este lugar, Lo no sali mesun kos, que no Dios. salimos igual que entramos. Pasobra ta imposibel pa nos sali mesun kos, Porque es Señor. imposible que salgamos igual de lo que vinimos. Despues Señor. ku nos ta bai den bo presensia, Después Señor. de ir a tu presencia, Señor. Despues di un toke di bo presensia, Después de un Señor. toque de tu presencia, Señor. Mester tin transformashon den Tiene nos que bida. haber transformación en nuestras vidas. Tata, nos ta gradisido Padre, den te nòmber di agradecemos Hesus. en el Pa nombre e de momento Jesús. aki, mi Este Dios. momento, mi I Dios. nos ta duna bo tur Y te gloria, damos toda la tur gloria, honra, toda la honra, tur alabansa, Toda la Señor, alabanza, Señor. pasobra nan ta di bo so. Para Abo solamente son so ta tuyas. digno, Señor, Solamente tú di eres ser digno. alabá. Y solamente tú debes ser alabado. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I e pueblo di Dios ta bisa. Y el pueblo de Dios dice: Amèn Amén. i amèn. Y amén. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Rumannan precioso, Hermanos preciosos, la escritura que tengo para compartir con ustedes e hoy skritura ku mi tin pa kompartí ku boso awe es el Salmo 40. ta Salmo 40. Dios sostiene a su servidor en un tiempo de angustia. Dios ta sostené su, su sirbidó den tempu di angustia. I e ta bisa asina. Mi a spera ku pasenshi riba Señor. I El a inkliná su mes na mi i a skucha mi sklamashon. El a saka mi for di e pos di destrukshon, for di lodo di klei. I El a pone mi pianan riba un baranka i hasi mi pasonan firme. El a pone un kantika nobo den mi boka, un kantika di alabansa na nos Dios. Yes, Hopi aleluya. lo mira esaki i teme, i lo konfia den Señor. Bendishoná ta e hende ku ta pone su konfiansa den Señor. I ku no ta mira riba e orguyosonan, ni riba esnan ku ta desviá bai tras di mentira. O Señor mi Dios, hopi ta e maraviyanan ku bo a hasi. Yes. I bo pensamentunan pa ku nos no tin ningun ku tin kompará ku bo. Si mi no kier a konta i papia di nan, nan lo tabata muchu hopi pa konta. Sakrifisio i ofrenda di maishi bo no a deseá. Bo a habri mi oreyanan. Ofrenda kimá i ofrenda pa piká bo no a eksigí. E ora ei mi a bisa, Ata, mi ta bin, den e ròl di e buki ta pará skirbí tokante di mi. Pa hasi bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi. Bo lei ta den mi kurason. Mi a proklamá bo nobonan di hustisia den e kongregashon grandi. Ata, lo mi no frena mi lennan, o Señor, bo sa esei. Mi no a skonde bo hustisia den mi kurason. Mi a papia di bo fieldat i di bo salbashon. Mi no a skonde bo miserikordia i bo bèrdat pa e kongregashon grandi. Abo, o Señor, lo no keda sin duna mi bo kompashon. Bo miserikordia i bo bèrdat lo warda mi kontinuamente. Pasobra masha hopi maldat mes a rondoná mi. Mi dignanan alkansá mi, asina ku mi no por a mira. Mas nan ta mas hopi ku e kabei na riba mi kabes, i mi kurason a faya mi. Sea asina bon, o Señor, di libra mi. Amèn. O Señor, pura pa yuda mi. Laga esnan ku ta buska mi alma pa destruí, keda bergonsá i konhuntamente humillá. Laga esnan ku ta deseá malu pa mi wòrdu hala patras i keda desonrá. Laga esnan ku ta bisa mi, Aha, aha, keda desolá pa e motibu di nan bèrgwensa. I laga tur esnan ku ta buska bo regosihá i keda kontentu den bo. Laga esnan ku ta stima bo salbashon bisa kontinuamente, Señor sea engrandesí. Ma ami ta afligí den nesesidat. Sin embargo, Señor ta kòrda riba mi. Bo ta esun ku ta yuda mi i ta libra mi. No tarda, o mi Dios. Aleluya. Amèn. Danki, Aleluya. Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Kisas si nos por pone bèk e versíkulo 16 un ratu. Ke nos tur lesa, tur tur asina aki. Laga tur esnan ku ta buska bo. Awe pa bin buska Señor? Pa bin buska Señor? Anto laga tur esnan ku ta buska bo regosihá i keda kontentu den bo. Laga esnan ku ta stima bo salbashon bisa kontinuamente, Señor sea, Señor sea. Aleluya, laga nos engrandesé Señor awe tardi. Pastor ta den kas aki. Esta e rason di nos alabansa awe. Esta e rason di loke bo ta ku ami ta. Aleluya. Yeah. Abo ta e úniko rason di mi adorashon, oh Hesus. Abo ta. speransa ku mi ta anhelá, oh Hesus. Mi a konfia bo, bo a yuda mi, bo salbashon bo a regalá mi. Mi tin goso den mi kurason, kon kantika mi ta alabá, mi ta alabá. Mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Mi ta alabá bo, mi Rei. Mi ta alabá, mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Laga nos bisa, Eres tu. Eres tú la única razón de mi adoración, oh Jesús. Eres tú la esperanza que anhelé tener, oh Jesús. Confié en ti, me has ayudado, tu salvación me has regalado. Hoy hay gozo en mi corazón, con mi canto te alabaré, te alabaré, eso, te glorificaré, te alabaré, mi buen Jesús, te alabaré, Señor, te alabaré. Te glorificaré, te alabaré, mi buen Jesús. Eso. Tur momento ta bon momento pa alabá Señor. Den risa, den llanto, den kiko ku por ta, nos ta alabá Señor pasobra e ta digno. Amén. En todo tiempo, en todo tiempo te alabaré. En todo tiempo te adoraré. En todo tiempo, En todo tiempo te alabaré. Sí te alabaré. En todo tiempo te adoraré. Te alabaré. Te glorificaré. Te alabaré, mi buen Jesús. Te alabaré, te glorificaré, te alabaré, mi buen Jesús. Ke ban skucha boso vos ku e tremorado. Te asina. E ta sona hopi bunita rumannan. Ban un biaha mas. Te alabaré, ae, ae, e. Nos tur huntu ban alaba Señor. Te alabaré, te glorificaré, te alabaré, mi buen Jesús. Te alabaré, Señor, te alabaré, Ae, ae. glorificaré, te alabaré, mi buen Jesús. Te alabaré, mi buen Jesús. Alaba Señor. Aleluya. Aleluya. E ta asina bon. Dios ta asina precioso, ta asina maraviyoso. Su presencia ta den cas. Aleluya. Mi ke pa nos lesa un rato kiko Revelashon kapítulo 4 ta bisa. Dios pa nos keda enkurashá otro ku e palabra di Dios. Aki ke ta bisa for di versíkulo 8 pa versíkulo 10. Esaki ta un revelashon. di Juan ku Hesus a permitié mira. Anto e ta bisa, I e kuater kriaturanan bibu, kada un di nan ku seis hala, ta yen di wowo tur rònt i paden. I di dia i anochi nan no ta stòp di bisa, Santu, santu, santu ta Señor Dios, e Todopoderoso, Esun ku tabata, Esun ku ta i Esun ku ta bin. Versíkulo nuebe ta bisa, I ora ku e kriaturanan bibu ta duna gloria i onor i gradisimentu na Esun ku ta sintá riba e trono, na Esun ku ta biba pa semper i semper. Versíkulo dies, E bintikuater ansianonan lo tira nan kurpa abou dilanti di Esun ku ta sintá riba e trono i lo adorá Esun ku ta biba pa semper i semper, i lo tira nan korona dilanti di e trono bisando, Sigui bai, Esun. Bo mag pone 21 tambe pa mi. Abo ta digno, o Señor nos Dios, di ricibí e gloria i e honor i e poder, pasobra bo a crea tur e cosnan i nan ta existí pasobra abo a crea nan segun bo boluntad. Aleluya! Abo a crea nan segun bo boluntad, Señor. Tur cos a bini di bo i lo bai bek pa bo, Señor. I mientras tantu nos lo join nos vosnan ku e angelnan i bisa bo, Santu, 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 abo ta o Rei Dios Todopoderoso. Aleluya. All the saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing that you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. All the saints and angels, all they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing that you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. And day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, you are. You are worthy of it all. Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. No ta importá e sirkunstansia ku nos por ta aden. Nos mihó akshon di fe mester ta ku apesar di e sirkunstansia ku nos ta aden, nos por lanta nos vos den adorashon na Señor. Bisa, Señor, Señor, mi ta alabá bo, mi ta adorá bo. Mi no ta komprondé ki ta pasando, pero abo ta keda digno di ser alabá. Abo ta keda digno di ser adorá. I esei eigenlijk ta e siensia, e insiensia ku ta bin manera un holor dushi dilanti di Dios su presensia. E bida entregá, e konfiansa ku bo ta depositando den Dios, apesar ku nos no komprondé kiko ta sosodé. Esei ta e holor dushi ku nos ta bisa Señor awe. Dia i anochi i anochi a dia, laga e siensia, laga e holó ei subi dilanti bo trono. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, 'cause you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to meresé, abo so meresé tur e gloria, abo so meresé tur e honra, abo so meresé tur e gloria. Nos Dios, nos Dios, nos ta alabá Bo, nos ta adorá Bo. Abo so ta digno pa risibí mi alabansa, digno pa risibí mi adorashon, bo so ta digno pa mi trese sakrifisio na mi Rei. E Rei resusitá, abo so ta digno pa risibí mi alabansa, digno pa risibí mi Dunele tur e alabansa, dunele tur e adorashon. Pasobra e so ta digno pa mi trese sakrifisio na mi Rei, e Rei resusitá, abo so ta digno pa risibí mi alabansa, digno pa risibí mi adorashon, bo so ta digno pa mi trese sakrifisio na mi Rei, e Rei resusitá, bo so ta digno. Bo ta digno pa risibí honor. Bo ta digno pa risibí gloria. Bini Señor, bini Dios, bini Señor, bini Dios, abo so ta digno. Bo ta digno pa risibí honor. Bo ta digno pa risibí gloria. Bini Señor, bini Dios, bini Señor, bini Dios, manifestá. Bini Dios, bini Señor, bini Dios, bini Señor, bini Dios, abo so ta digno. Si abo so ta digno. Bo por hisa bo voz awe bisele pa risibí mi alabansa. Señor, bo so ta digno Digno pa risibí mi adorashon. Pa risibí mi adorashon. Bo so ta digno pa mi trese sakrifisio na mi Rei. E Rei resusitá, abo so ta Digno abo so ta digno. Pa risibí mi alabansa. Señor, abo so Digno pa risibí mi adorashon. Bo so ta digno pa mi trese sakrifisio na mi Rei. E Rei resusitá, bo so ta digno, abo so ta digno. Abo so ta digno Rey. Nos a bin pa alabá bo Rey. Vine a adorarte, postrarme, vine a decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso. Si e ta asombroso pa bo, bis'é, Señor, vine a postrarme, vine a decir que eres mi Dios. Solo tú, solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. Vine a adorarte, vine a postrarme, vine a decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. Danki, Señor. Gracias, Señor. Tú eres asombroso. Danki pa e libertat di por sirbi Bo. Gracias por la libertad de poder Eres servir. Danki pa tur tur kos, mi Señor. Gracias por todo, Señor. Nos no tin palabra No tenemos Eres pa palabras ekspresá nos gratitut para na Bo. expresar nuestra gratitud hacia ti. Awe nochi bendishoná nos. En esta noche, Señor, Un bia mas bendíganos atrobe. una vez más. I nos ta arepentí Nos di arrepentimos tur mi Dios, kos ku no ta agradá Bo. de todo lo que no te agrada. Den e Señor. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Spiritu di Dios, Espíritu de Dios, tuma over atrobe. toma control una vez Gara más. control di nos kurason, Agarra control de nuestro corazón. nos pensamentunan, Nuestros pensamientos, nos oh mi Dios. echonan, Nos- nuestros hechos. hasta den nos intenshonnan. Hasta en nuestras intenciones, Te Señor. den e profundidat di nos ser. Hasta en la profundidad de nuestro Husga nos ser. pensamentunan. Juzga nuestros pensamientos, Pa Señor. nan por ta pensamentunan di Dios. Para que así puedan ser pensamientos de I Dios. no nos Y pensamentunan. no nuestros pensamientos. Nos sa ku nada Sabemos que nada produsí for di piká producido del pecado lo produsí algu eterno pa nos. puede producir algo eterno para P'esei ta nosotros. importante Por eso es importante pa nos sa bo boluntat. para que podamos saber tu voluntad. Pasó tur hecho hasí for di bo. Porque todo hecho que viene de ti Produsí un impakto produce un eterno. impacto eterno. Mas ayá di e bida aki. Más allá de esta vida, E ta Señor. impaktá Impacta generashonnan nos dilanti. generaciones nuestro, delante de nosotros. Interesá Estamos interesados di hasi bo boluntat de so. hacer tu voluntad solamente. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Bendishoná bo pueblo Bendiga a tu pueblo rikamente i grandemente ricamente y awe. grandemente hoy. I riba e kayanan di Aruba. Y en estas calles de Aruba Nos ta pidi bo pa bo te pedimos, Señor, protehé que kada proteja alma cada alma di morto prematuro. de muerte prematura. Nos ta mira un spiritu asesino Vemos un espíritu asesino ta bayendo ku bidanan prematuramente. tomando vidas prematuramente. Nos ta push'é pa laman. Lo empujamos hacia el mar. Nos ta push'é Fuera. p'e kita for di e kayanan di Lo Aruba. empujamos para que se quiten los ca- Ordenando las calles de pa e lòs. Aruba. Ordenándolo que suelte. I Señor, nos ta dek Aruba. Y Señor, cubrimos Aruba Bou di bo sanger bajo tu poderoso. sangre poderosa. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. No laga niun hende bai. No permitas que Promé nadie ku nan ora. pueda ir antes Promé de su ku nan tiempo. risibí Kristu. Antes de I haber promé recibido a ku nan Cristo. kaba ku nan tarea y aki bou. antes de terminar con su tarea Den aquí en el nombre de mundo. Jesús. En el nombre de Di Jesús. kaya pa kaya. De calle a Di calle. hogar pa De hogar hogar. a hogar. Abo protehé. Protéjalos tú, Señor. Abo yuda. Ayuda tú, Abo Señor. move. Y mueva Den tú, e Señor. nòmber di Kristu En el, Hesus. en el nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Manda Aleluya. Señor un fuerte aplauso. Vamos a de darle al noche. Señor un fuerte aplauso. Aleluya. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Laga nos bai na un hende i saludá nan den nòmber di Hesus. Vamos a ir a una persona. persona y saludarla en el Welcome, nombre de welcome, Jesús. tur hende ku ta aki. Bienvenido, bienvenido. Raimundo Welcome y todo esnan el online mundo. tambe. También aquellos que están en Dios línea. bendishoná boso tur rikamente. Que Dios los bendiga ricamente. Aleluya. Aleluya. Si bo ta aki pa promé bia òf di dos bia, welcome. Si estás aquí por primera o segunda vez, sea bienvenido Nos ta honrá ku bo bishita. y estamos muy honrados con tu visita. Aleluya. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Siguientemente, nos ruman Shirley ta bay canta un cantica. no, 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 no. no, no. Gloria na Dios. ok. Sí, no. Um, nos ke pa boso sa ku um, tanten ku e bus um, ta keda kla pa e klientenan di Stichting Hunto bini akinan. Queremos que ustedes sepan que mientras tanto conseguimos un autobús para traer los clientes de Junto aquí a la iglesia. Awe nan a haya permiso pa wak nos servishonan online aya riba nan. Desde hoy están viendo nuestro servicio en línea allá, en una pantalla grande. M'a komprondé ku nan tabata hopi toká. Entendí que estuvieron muy tocados hoy. E worship team awe meinta segun nan tabata adorá Señor. Mientras Hopi di adoraban nan acá al tabata Señor, sklama na Señor, muchos de ellos yora na estaban Señor también pa ayuda ku tur eseinan. exclamando y llorando al Señor para Esei ta ayuda. hopi bon. Pues eso fue muy bueno. Bosan sigui ora Sigan orando pa nan haña nan bus nobo. para que puedan conseguir un autobús nuevo. Pa asina ki nan por karga tur e klientenan i bin ku nan tur djadumingu Para akinan. traerlos todos los domingos acá con nosotros. Tene esei den orashon. Tenga eso en oración. Eh, siman ku a pasa aki tambe nos tabata hopi druk, inkluyendo ayera. Esta semana que pasó estuvimos muy ocupados, incluyendo ayer. Nos a hasi e sena anual den Instituto Kia. Hicimos la cena anual que hacemos en el Instituto Kia. Djarason nos a hasi e hubentut, nos a hasi e damasnan. El miércoles estuvimos ahí haciendo la fiesta de Navidad para las mujeres y los, la juventud. Un otro departamento tambe. Otro departamento de ellos también. Y ayera nos a gara e resto di e departamento. Y ayer estuvimos con todos los departamentos Gloria de, al Señor. de los hombres allá. Gloria al Sí. Señor. Um, ayera nos a hasi Angel Tree tambe. También ayer tuvimos lo que se llama el Árbol de árbol de ángel. ángel. Esaki ta e programa spesial pa yunan di e presonan. Esto es un programa que hacemos aquí especial para los hijos de los presos. Nos tin un regalo pa nan, nos tin kuminda pa nan. Siempre tenemos un regalo debajo del Nos arbolito tin y comida evangelio para pa nan. ellos. También le damos el evangelio I, i hasta mas ku esei. y más que eso. Dus Dios ta bon. Pues Dios es bueno, un programa para Intenshon, ellos. Sí, e programa ei ta pa kibra e siklo di krimen den e yunan di esnan ku a Ese programa es haña nan para mes den problema ayudarles ku a lei. conocer al Señor, para que eso pueda romper la cadena de criminalidad en la familia. I ayera, m'a para ketu ratu, m'a bin bèk bisa ta 23 aña nos ta hasiendo esaki kaba. Y ayer me di cuenta que, o sea, en un momento pensé, y son 23 años que llevamos haciendo esto ya. I nos ta duna Dios danki pa Y le esei. damos a Dios la Amén. gloria para eso. Amén. Bosan sigui hasi orashon pa e proseso ku ta sigui despues di elekshon. Sigan orando para este proceso que viene ahora después de la elección. E pueblo di Dios, bueno, pueblo di Dios, e pueblo di Aruba a vota na X manera. Pueblo de Aruba votó en X manera. I nos ta konfia Dios. Y confiamos a Dios. Ku e ta tuma kontrol di e Que él resultado va a ei. tomar control de ese resultado. Ta wak René akinan, bosan sigui ku loke bosan a kuminsá. Veo a René ahí y les digo, siga con lo que han empezado. Bosan tin un bon mensahe. Tienen un buen mensaje. I e mester sigui. Tiene que seguir. E parti dilanti ku yama lucha, ke men sigui lucha. La parte de adelante que dice lucha, eso significa seguir luchando. I tambe nos rumannan Denrick i Maria, nos ta felisitá nan. También nuestros hermanos Denrick y María, le felicitamos. Obviamente nan no ta aki. Obviamente no están aquí. Mi ta kere nan lo ta selebrando. Creo que están celebrando. Ok, dus i nos ruman Alvin tambe Molina, nos ta Nuestro hermano también Alvin Nos no Molina. sa kon e formashon di gobièrnu ni parlamento ta bai ta, No pero sabemos cómo va a ser la formación de gobierno o parlamento, nos ta desea nan tur pero les clase di deseamos a éxito. todos éxito. Aleluya. Éxito y plan de Dios. Ok? Amén. Amén. Dus nos ta sigui, nos tin ayera tambe e siere di Oansa pa Mucha i di Hubentut. También ayer tuvimos la fiesta de el cierre de Oansa Niños y Oansa Juventud. Nos tin un par di potret pa mustra Tenemos nan. algunas fotos para mostrarles. E muchanan a selebrá nan siere dor di bai na e kas di ansiano na paviljoen akinan. Esta es la juventud y también tenemos a los niños que Esaki ta fueron hubentut, pero e muchanan a bai na paviljoen. Que también tenemos los niños que fueron a pabellón, Sí. ¿ya? I djeinan nan a bai Para Burger animar King, a bai los selebrá viejitos. e, e aña ku nan ta serando akinan. Y de ahí fueron al Burger King también a celebrar el cierre de su año. Anto hubentut tabata nèt aki tras nan ayera. Y el juven, la juventud estaba aquí ayer, ahí Nan lo ta tin pueden un ver. Christmas lunch. Tuvieron un, una, un almuerzo navideño. Ok, anto nan tabata tin un bon tempu tambe huntu ku e lidernan. También tuvieron un buen tiempo con sus líderes. I mi ke pidi boso un aplauso pa e trabou duru Y ku nan ta quiero pedirles hasiendo un aplauso pa e para muchanan i e ese hubentut. trabajo duro que hacen con esos niños de la juventud. I dia diesun di yanüari nan ta bini bèk i sigui ku e bon trabou. 11 de enero la, el Oanza, la Oanza empieza otra vez. Ok? Na e momento aki nos ta kla pa presentá nos ofrendanan na Señor. Estamos listos ahora para presentar nuestra ofrenda al Señor. Segun e ushers nan prepará, nos ta bai hasi Conforme orashon. los ujieres preparan, vamos a hacer la oración. Tata, nos ke gradisí bo. Padre, te queremos dar las gracias. Bendishoná e momento di dunamentu aki. Bendiga este momento del dar. No lag'é ta dis tira algu den un baki. Que no sea solamente tirar algo en una cesta. Laga e ta nos adorashon na Que bo. sea nuestra adoración hacia Nos ti. obediensia na bo. Nuestra obediencia hacia ti. Bendishoné rikamente. Bendígalo I ricamente. tres'é bèk Y mas tráigalo tantu más tanto ku loke a wòrdu sembrá. que lo que fue sembrado. Nos ta kere esaki pasobra esaki ta bo promesa for Creemos di bo esto palabra. porque eso es tu promesa desde Den tu e nòmber palabra. di Hesus. En el nombre de Pa Jesús. kada persona. Para cada Pa persona. kada hogar. Para cada Pero hogar. tambe kas aki. Pero también esta casa. Den e nòmber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén y Boso por bin amén. presentá boso ofrenda na Pueden Señor. pasar adelante a presentar su ofrenda al Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Nos ta kla pa e palabra? Estamos listos para la palabra. A ver si. Si un hende por bira monitor, mas que ta. Ay Dios. Su un banda. Gracias. Danki, pues, si bira full. Yes, e ta buena. Correcto. No, no, un banda so. Ta suficiente pa mi. Yes. Um, promé ku mi bai den e palabra. Antes de ir a la palabra, Awe mainta m'a Esta papia di mañana- kuater kosnan pa un persona por ta firme den Cristo. hablaba de cuatro cosas para que una persona pueda estar firme en Cristo. M'a yam'é kuater sekreto. Yo le decía como título cuatro secretos. Eigenlijk ta kuater Pero- disiplina. Son cuatro disciplinas más bien. Anto promé un ta La primera lesa e palabra di Dios. Es leer la palabra de Dios. Anto m'a bin ku e dos Bijbelnan aki pa hasi un, un demostrashon. Y he venido con estas dos Biblias para poder demostrarles algo, hacer una demostración. Wak esun aki. Miren esta. E ta batí na wèrki. Está bastante usada. E Beibel aki tin mes tantu aña ku mi ta kombertí. Esta Biblia tiene la misma cantidad de años que tengo yo convertido. Si bo bak den dje, Y si miras e dentro ta de ella, gastá, marká, lesá, studiá. está gastada, marcada, subrayada, Sí. leída. Esaki ta su di dos kaft. Esta es su segunda El a carátula. biaha bai te Hong Kong bin bèk. Viajó a Hong Kong, regresó, El a bai te na Trinidad. fue a Trinidad, El a bai te na Merka bin a bèk. Estados Unidos ha venido. I e Beibel aki, Y esta otra, wak kon nechi ta? mira tan bonita. E tin kasi mesun aña ku Tiene prácticamente los mismos años que yo. Kiko ta e diferensia? ¿Cuál es la diferencia? Que la otra Biblia, sí. Sí, mi no ta us'é. No la uso. Pakiko mi ta us'é? ¿Para qué la uso? Pa keda bunita aki riba ora mi prediká. Para que quede bonita y adelante cuando Mi predico. no sa les'é. Normal, esa yo no la Mi ta leo. us'é pa pronkstuk so. La uso solamente para alardear. Si bo Beibel ku bo tin di day one, Si ainda ta esa sigui, bo Biblia tin un que problema. desde el primer día tú tienes y es la única que tienes, está así de bonita, hay un problema. Ya? ¿Sí? Bo Beibel no ta supuesto ta asina aki. Porque en realidad tu Biblia que E usas no ta debería estar kanfuñá, así. gastá, lesá, birá, Debería e mester estar biaha, gastada, stempel. Ah? llena, subrayada, con sellos de E mester todo. ta algu asina aki. Algo parecido a esta. Sí? Si no, algu ta robes. Y si no está pasando eso, hay algo que está mal. I vooral si e palabra di Dios ta importante pa bo. Sobre todo si la palabra de Dios es importante para ti. Amen. Amén. All right, awor nos ta bai kuminsá ku Ahora sí. eh, esnan ku kurason di grandesa, the great hearted. Vamos a empezar con el tema aquellos con corazón de grandeza. Yes, exactly that. I um, mi no ta bai habri ainda den eh, un versíkulo, pero Aún no segun nos vamos a bai, abrir. nos ta yega. No vamos a abrir aún en un versículo específico, pero vamos eventualmente a llegar ahí. Pero sí tin un introdukshon importante. Pero sí quiero hacer una introducción que es importante. I nos ta wak ku tur kos den palabra di Dios Y vemos que todo en la palabra de Dios ta kai bèk ariba tres kategoria. va de nuevo a tres categorías. Hende, Gente, eventonan los eventos i ideanan. y las ideas. Tur kos ta kai bèk riba tres kategoria. Todo vuelve de nuevo a tres Hende, categorías. Gente, eventonan eventos i ideanan. e ideas. E historianan di hendenan ku nos ta lesa for di e palabra di Dios. Las historias de las personas que leemos en la palabra de Dios, I loke ta pasa ku nan, lo que sucede con ellos, Dios ta hink'é den Skritura. Dios lo mete en la escritura I mas ku echonan biográfiko, y mucho más que simplemente un hecho biográfico, nan tin un propósito mas grandi ku djis un historia kontá. eso tiene un propósito mucho más grande que simplemente contarle una historia. Ei den nan Dios ta hinka bèrdatnan importante pa nos. Ahí Dios pone verdades importantes para nosotros. I ku esei mi ke men ideanan. Y con esto yo me refiero a Òf, ideas si bo ke bo por yama nan prinsipionan. o le pudieras muy bien llamarle principios. E ideanan aki. Y estas ideas, E prinsipionan estos aki. principios Òf e gran bèrdatnan o es aki. estas gran verdades Nan ta funshoná manera un brug funcionan como un puente entre dos lugá ku ta hopi importante. entre dos lugares que son muy importantes. Nos ta kriaturanan natural, pero den Kristu nos a bira spiritual. Nosotros somos criaturas naturales, pero en Cristo nos convertimos también en seres espirituales. Nos no tabatin Dios pa tata antes. Antes no teníamos a Dios como Padre Nos tabata kriatura bieu. y éramos esa criatura vieja. Pero awor nos ta den Kristu i nos a bira kriaturanan nobo. Pero ahora en Cristo somos esa criatura nueva. Mi tin ku sali di e bieu Tengo que salir de eso i viejo krusa bai pa e nobo. y llegar y cruzar a aquello que es nuevo. Dus e hendenan aki, Entonces estas ku nan personas historianan, con sus historias den Skritura, que están en la ta duna mi escritura akseso na gran bèrdatnan. me dan un acceso a grandes Ku ta verdades fungi komo un brug, que en sí son como puentes sakando mi di e bieu i hibando mi na e nobo. que me sacan de aquello viejo y me llevan a algo Entonces, nuevo. e un brug entre Pues- e realme temporal i físiko. Es un puente entre lo que es el realme temporal y lo físico. I e ta hiba mi na e realme spiritual ku ta eterno. Y Amèn? me llevan a un realme espiritual que es en sí eterno. De echo, Beibel ta bisa De hecho, la Biblia dice ku nos ta den e mundu aki, pero ya nos no ta di e mundu aki. Que nosotros estamos en este mundo, pero no somos de este mundo. Esei ta hasi bo un ekstraterestre? ¿Esto te va a hacer extraterrestre? Pues Sí. sí. Ekstraterestre ta eksistí? Sí, paso den Kristu nos ta ekstraterestre. Eh, ¿Existen los extraterrestres? Pues sí, porque estamos extraterrestres. Sí? Ata skirbí aki Filipensenan 3:20. Filipenses 3:20, vamos a Nos ver. wak. Nos siudadania, na unda ta? Den shelu. For di unda nos ta spera ansiosamente pa un Salbador, e Señor Jesucristo. En cambio, nosotros somos ciudadanos del cielo, donde vive el Señor Jesucristo, y esperamos con mucho anhelo que Él regrese como nuestro Salvador. Den shelu no tin fin. En el cielo no hay fin. Entonces, nos ta pasa extraterestre bai. Entonces, en ese sentido, pasamos extraterrestre, salimos de la Nos ta tierra en ese sentido, siudadanonan di shelu. pues somos ciudadanos del cielo Amen. Esaki ta un kos grandi. y esto es algo I wak grande. Efesionan 2:6. Y vemos Efesios 2.6. Kiko esaki ke men? ¿Y qué significa esto? Mi a lanta, dus nos a wòrdu lantá huntu ku Kristu, huntu kuné, i a hasi nos sinta huntu kuné, wak akinan den kua lugá, den lugarnan selestial den Kristu Hesus. Y juntamente con Él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en lugares celestiales con Cristo Jesús. E dos bèrdatnan aki ta hopi importante, pasobra bo si. Estas dos verdades pues son muy importantes. Mi no ta sintá den e realme di mundu mas. Ya en ese sentido no estoy sentado en un realme de este mundo Mi más. ta sintá huntu ku Cristo Estoy sentado juntamente con Cristo den lugarnan celestial. en lugares celestiales. Esei ta mi herensia komo yu di Dios. Y esa es mi herencia como hijo de Dios. Awor, sintá eiribanan, Ahora, sentado allá arriba, òf sintá eiden, o en todo caso sentado ahí, esei ta unu. eso es uno. Dos, Segundo, mi mester sa kon funshoná eiden. debo saber cómo debo funcionar ahí. Nos t'ei? Estamos. Ora bo sali di skol i bo haña un trabou pa promé bia. Cuando tú terminas la escuela, consigues un trabajo por primera vez. Bo promé dianan ta sinta i para wak. Tus primeros días quizá va a ser sentarte y mirar, Bo no sa observar. bon kiko bo ta supos di hasi. Y no vas a saber muy bien qué es exactamente lo que Pero tienes que hacer. legalmente Pero bo ta legalmente pertenesé na e lugá di trabou. ya perteneces a ese trabajo. Bo ta den e realme di trabou. Ya estás dentro del realme de ese trabajo. Di bo nan ta spera algu. Ya están esperando algo de Mi ti. ta sintá den e lugá di trabou. Entonces, yo estoy sentado en ese lugar del trabajo. Dus, awor mi tin bai funshoná den lugá di trabou. Ahora tengo que funcionar en este lugar del Pasobra mi no trabajo. ta sintá den lugá di skol mas. Porque ya yo no estoy sentado en la escuela. M'a kaba skol. Ya terminé la escuela. Awor mi ta na lugá di trabou. Ahora estoy en un lugar de trabajo. Kuantu sa ku tur kos ta kambia? Amèn? ¿Cuántos saben que todo cambia ahí? I asina ta den Kristu Y tambe. así es en Cristo. E, e historianan aki di hendenan i eventonan Ahora, estas historias de las personas y los eventos ta revelá na nos ideanan. nos revelan Bèrdatnan. ideas, nos revelan verdades, Prinsipionan. nos dan Ku principios solamente mi ta haña aki den skibí. que solo voy a encontrar ahí I escritos. p'esei mi mester ta lesando e palabra. Por eso es que tengo que estar leyendo la palabra. So Dr. Phil no ta bai duna bo. Porque el doctor Phil no me lo va a Oprah dar, Winfield tampoko no ta bai duna bo. ni Oprah. Oprah, Ya, i un di e personahenan Ni- bo ta wak no tin. tampoco ningún otro personaje por ahí. Bo tin ku bai deskubrí pa bo mes. Vas a ir a tener que descubrirlo por ti mismo. Amen. Amén. Aleluya. Anto eiden bo ta haña kon pa funshoná Y entonces ahí vas a den ver lugá cómo selestial aki. se puede o se debe funcionar cuando está uno sentado De en los lugares hecho, celestiales. De Di blachi hecho, unu te na e último blachi. de página 1 hasta la última página, Tur bèrdat aki den ta mustra riba un persona. todas las verdades apuntan a una persona, Jesucristo. a Jesús. Dus, pa mi funshoná aki riba, Entonces, para que yo pueda funcionar aquí en Junto esta con él, área, juntamente mi ta con lesa Cristo, bèrdatnan tengo que leer verdades for di hendenan i eventonan de personas y de eventos ku ta yuda mi imitá Jesucristo. que me van a ayudar a Ku ya ta imitar sintá a einan Jesús, kaba, que ya está I ami awor sentado ta sintá kuné. y que ahora yo estoy Mi sentado. no sa ainda kon pa funshoná. No sé. ¿Cómo debo Pero dor di funcionar? mir'é, Pero porque puedo ver, imit'é, entonces imito, siguié, puedo seguir biba p'e, y puedo vivir para tur dia él. atrobe, Todo día mi de ta bai di un nuevo. gloria, Ahí puedo pa e ir de siguiente gloria gloria, en pa e gloria, siguiente para la gloria, siguiente i e gloria, siguiente gloria. y a la Aleluya. siguiente gloria. Amèn. Awor, Ahora, nos a bin ta papia di Abraham tur e dianan aki. todos esos días anteriores hemos hablado de Abraham. I kere mi tin hopi di papia dje hòmber Y aki. de verdad, créame que hay mucho para hablar de este hombre. I awe nos ta bai wak un otro un episodio di su bida. Y hoy vamos a ver otro episodio de su vida. I nos ta bai wak e entre vers, eh, dos kapítulo 13 i 14 di Génesis. Y esto lo vemos en el capítulo, entre el capítulo 13 y 14 de Génesis. Abraham su bida ta un jornada di fe huntu ku Dios. La vida de Abraham era una jornada de fe junto con Dios. Nos a wak siman pasá ku su fe no ta perfekto. Y la semana pasada veíamos que su fe no era perfecta. Pero Dios tabata Pero perfekshon'é. Dios le iba perfeccionando. Tras di kada evento, bo ta mira, Después de Abraham cada tabata avansá. evento, veíamos cómo Abraham avanzaba. A yega asina leu ku e no por a sigui wòrdu yamá Abram mas, pero Dios asta kambia su nòmber pa Abraham. Llegó un punto incluso que Dios no le llamó más Abram, pero le cambió el nombre a Abraham. Asina, dus meskos, ami, abo, segun nos krese, Y del mismo modo, igual tú mustra y yo, interes pa krese, mientras nosotros crecemos y ponemos mete ku interés Dios pa nos krese, y nos involucramos con Dios para E crecer, ta elevá nos di un gloria pa otro. Él nos eleva de una gloria a otra. I esei ta bira manera un jornada di fe entre abo ku Dios. Y eso va a ser una jornada de fe entre tú y Dios. Loke tabata eksistí entre Abraham i Dios Lo que existía entre Abraham y Dios por bira bo historia tambe. puede ser también tu Por bira bo historia. eksperensia Puede tambe. ser también tu experiencia. Mi ta studiando pa mi mes un kapítulo di Abraham. Para mí mismo, yo estaba estudiando un capítulo de Abraham I m'a pinta kon e kombersashon entre Abraham i Dios tabata bai. y yo pintaba cómo la, iba la conversación entre Dios y Abraham. I m'a kuminsá, Dios, Y yo comencé a, Abraham. a decir, Dios, Abraham, Abraham, Dios. Abraham, Dios, Abraham. Dios, Abraham, Abraham, Dios. Abraham, Dios, Dios, Abraham. Dios, Abraham. I m'a yega na kasi dies piko momentonan di interkambio den e kapítulo ei. Y, y llegué hasta más de 10 puntos Pa, de pa, intercambio pa, en un pa, capítulo en donde pa, hablaba uno, pa. hablaba el otro, hablaba uno y el otro. Esei ta relashon. Eso es una relación. Esei ta distinguí nos kompletamente Eso for di religion. Nos distingue completamente de una Tiene que religión. Den e proseso ei bam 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 En ese proceso de bam, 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 tin desaroyonan di karakter importante. ahí hay desarrollos de un carácter Papiando di importante. karakter spiritual. Hablando de carácter Papiando di espiritual, sali di e bieu i sigui bai p'e nobo. de salir de lo viejo e ir a lo nuevo. Bo ta mira krísis ta bini. Uno ve cuando llega esa crisis I bo ta mira kon e personahe bíblikonan ta resolvé nan krísisnan huntu ku Dios. y vemos cómo estos personajes bíblicos resuelven su, cru- su crisis con Dios. I nan ta hendenan komun i koriente meskos ami i abo. Y son gente común y corriente como tú y como Palabra di yo. Dios ta revelá gewoon den tur klaridat nan motivashonnan. Y también la palabra de Dios revela así, a Nan simple vista, fallonan. su motivación, sus errores, Pero tambe bo ta mira nan grandesa. pero también ve sus grandezas Yes? I bèrdatnan i yen di otro y kos sus mas. verdades y todo lo demás. Alright. Nos ta bai wak mínimamente tres senario, tres kaso di, di Abraham entre Génesis 13 i 14. Vamos a ver por lo menos tres diferentes escenarios o casos de la vida de Abraham entre Génesis 13 y Génesis 14. I esaki no ta un predikashi usual. E ta manera, sa mes kon yam'é, pero ban dor dje. Y esta no es una prédica usual, así que ya yo no sé ni cómo llamarle, pero vamos a pasar por medio de ella. Ban wak e promé kaso. Vamos a ver el primer caso. I e ta den Génesis 13. Y está en Génesis 13. Mi ta kere tur hende sa ku Abraham a laga su tera. Creo que todos saben que un momento Abraham tuvo que dejar su tierra. Dios di kuné, sali bo bai. Dios le dijo a Abraham, I tienes que segun bo salir. bai, mi ta mustra bo unda bo tin ku bai. Y mientras vas, yo te voy a ir mostrando a dónde tienes Abraham que ir. di, sali bai. Y Abraham salió. I huntu kuné el a bai ku su sobrino Lot. Y salió con su sobrino Lot. Dor ku Dios a bendishoná Abraham, Y porque Dios bendijo a Abraham, Lot a ser bendishoná dor di esei. Lot Dor di también ta banda di tuvo un la ku ta bendición. bendishoná. Porque estaba al lado del que era bendecido. Nan a kuminsá na nul. Comenzaron en cero I nan a yega na lugánan grandi. y llegaron a lugares grandes. I nos ta bai lesa unda nan a yega mas o ménos den I- Génesis 13, 5 pa 8. Vamos a leer más o menos hasta qué nivel llegaron en Génesis 5 al 8. Akinan nos ta wak Y Lot. aquí leemos. Lot kende a bai ku Abraham, tambe tabatin karné, baka i tènt. Lot, quien viajaba con Abraham, también se había enriquecido mucho con rebaños de ovejas, de cabras, manadas de ganado y muchas carpas. Beibel Santu no ta tradusié full, pero La Biblia en Nan a bira riku. papiamento Nan no tin dio rikesa. los detalles, pero ahí uno ve Nan que tin hopi tenían propiedat. riquezas, eran ricos, Dios tenían a oumentá nan. propiedades. Dios le había Ken ku prosperado. kana ku Dios, manera Dios ta pidi, obligadamente e ta bendishoná bo. Aleluya. El que ande con Dios como Dios pide, obligadamente va a ser bendecido. Wak kiko ta skibí akinan. Pero mira que sigue E diciendo. tera no tabata sufisiente pa nan keda biba huntu, pasobra nan propiedatnan tabata asina tantu ku nan no por a keda huntu. Pero la tierra no era suficiente para sustentar a Abraham y a Lot si ambos vivían tan cerca el uno del otro con todos sus rebaños y manadas. Wak versíkulo shete. Ahora el verso 7. I tabatin pleitu entre e wardadónan di Abraham su bestianan i e wardadónan di Lot su bestianan. Awor den e tempu ei e kananeonan i e fereseonan tabata biba den e tera. Entonces surgieron disputas entre los que cuidaban los animales de Abraham y los que cuidaban los de Lot. En aquel tiempo también vivían en la tierra los cananeos y los ferezeos. Versíkulo ocho. Verso E ora ocho. Abraham a bisa Lot, Please, no laga tin pleitu entre abo i ami, ni entre mi wardadónan i bo wardadónan, pasobra ta ruman nos ta. Finalmente, Abraham le dijo a Lot, no permitamos que este conflicto se interponga entre nosotros o entre los que cuidan nuestros animales. Después de todo, somos parientes cercanos. Bia mas, Lot Una tabata vez ta mas. e subrino di Abraham. Lot, como sobrino de Abraham, I akinan bo ta wak grandesa di Abraham. aquí vemos una grandeza de Abraham. Abraham Abraham a balorisá relashon mas ku kos. le dio más valor a las relaciones que a las cosas. Kos ku nos por siña di dje. Eso es algo de lo que tenemos que aprender. I Podemos for nan aprender. mira tantu sèn asin aki. Afuera ven Tantu tanto propiedat dinero, asin. tanta propiedad. Lastu kos ku nan ta pensa ta relashon. Lo último que piensan es en las relaciones. Pero aki Abraham ta siña nos algu. Pero aquí Abraham nos Ku enseña relashon ta algo, bal mas ku kos. que las relaciones valen más que las cosas. Hende aki den? Hay gente Òf e kos ta laf. o estás aburrido. Vamos a aquí? ke profesia. O quieren Ban solo profetisá, profecía, ban no. profetisá. No. No, Nos mester tin, nos mester drecha nos karakter. Hay que arreglar nuestro carácter. Tin ku renová nos pensamentunan. Tenemos que renovar nuestra forma de Pa pensar. nos tin pensamentunan di para que grandesa den nos tengamos kurason. pensamientos de grandeza en nuestro Saliendo corazón. di e bieu que salimos de lo viejo i bai p'e nobo. y vamos yendo a lo nuevo. I aki nos ta wak un nobo. Y aquí vemos algo nuevo. Amen. Amén. Awor mi ke mustra boso algu. Quiero mostrarles For di algo. Hebreonan shete shete. En Hebreos 7:7. Ban wak Hebreonan shete shete. Hebreos 7:7. Ma sin ningun diskushon, esun ku ta ménos ta wòrdu bendishoná dor di esun ku ta mas grandi. Sin lugar a dudas, el que tiene el poder para bendecir es superior a quien recibe la bendición. Ta papiando akinan di Melkisedek, Aquí hablaba de Melquisedec, ku tabata ta un sumo saserdote. quien era un sumo sacerdote I e tabata kapasitá y estaba komo sumo capacitado saserdote pa bendishoná siendo sumo sacerdote para poder unu bendecir bou di su rango. a una persona que estuviese, estuviese bajo su rango. Anto aki tin un prinsipio hopi poderoso. Y aquí hay un principio poderoso. I na ingles ami ta yam'é Y en inglés yo The le llamo, lesser is blessed by the greater. el que es menor es bendecido por el mayor. I Abraham Abraham, Abraham a usa e prinsipio aki. usó este principio. Believe it or not. Créalo o no. Wak den versíkulo nuebe. En este verso 9. De echo, den versíkulo nuebe, De hecho, en este Abraham verso su 9, pensamentu tabata einan kaba. ya el pensamiento de Abraham estaba ya. Abraham tabata sa ku e kosnan ku e tin ta Dios a dun'é. Abraham entendía que lo que él tenía, Dios se lo había dado. Ami a yega bisa un hende. Yo llegué a decirle a alguien, Tende. mire, Si pleitu bin entre abo ku bo yu. si llega una pelea Pa entre motibu di ti empresa. y tu hijo o hija por una compañía, Mi konseho ta, mi consejo será, duna e yu tur kos. dale todo a tu hijo o hija. Pero kuida bo relashon Pero ku bo yu. cuida tu relación con tus hijos. Paso e empresa aki ku Porque a esa balanta, compañía que tú levantaste e ta biba den bo komo simia. vive en ti, Unda ku ta ku bo kai, que a donde tú caigas, dor ku abo ta e simia di empresa, porque tú eres la semilla e de esa simia, e compañía, empresa ta lanta bèk. esa compañía va a volver a nacer. E produkto Ese producto ta dis kosnan ku a sali fe bo. fue algo que salió de ti. I pa kousa di relashon, Ahora, por causa de la e ta bon pa relación, bo keda bon ku bo yu. es mejor que estés bien con tus Si bo yu hijos. ta Si zeur tu over dje hijo kos, dun'é tur kos. es un continuo, una continua pelea Y por abo eso, kuminsá di dáselo. nobo. Y tú comienza de nuevo. Hòmber keda wak mi ku dos wowo El hombre me vio con los ojos E abiertos. tabata Hesus mandando e hóben riku, Y era como cuando Jesús le decía al joven rico, Bai bende tur kos i bini ve a, sigui mi. ve a venderlo todo y sígueme. E por aseptá koi. Eso la persona esa no lo podía aceptar. Nos anda aki. Estamos. E no hasié. Por cierto, no lo hizo. E relashon ku Y yu la bira pió. relación con el hijo fue peor. Anto ègt no ta bale la pena pa Y de bo tin pleito verdad, de verdad, entre abo ku bo no yu vale la pena pa dos, tener tres un pipito di pleito material. con tus hijos por dos, tres cositas materiales. Entonces Abraham ta tin e pensamentu aki den su kurason. Entonces Abraham tenía esta forma de pensar en su corazón. E tin e potensial Él sabía que tiene el potencial pa bendishoná su subrino. para poder bendecir al sobrino. Entonces wak kiko el a hasi den versíkulo nuebe di Entonces, Génesis diestres. Vamos a ver qué hizo en el versículo 9 de Génesis El a duna e 13. subrino oportunidat Le dio al sobrino la pa bin oportunidad bei de que viniese en sí riba algu. en algo. Ma e subrino no a wak. Pero el sobrino no lo vio. Wak na versíkulo nuebe aki. Vemos en el verso 9. Henter e tera no ta bo dilanti? Please, separá bo mes fo'i mi. Si ta pa man robes, ami lo bai na man drechi. I si abo bai na man drechi, ami ta bai na robes. Toda la región está a tu disposición. Escoge la parte de la tierra que prefieres y nos separaremos. Si tú quieres la tierra a la izquierda, entonces yo tomaré la tierra a la derecha. Si tú prefieres la tierra de la derecha, yo me iré a la izquierda. E ker a sirbi su subrino. Él, Abraham, quería servir a su sobrino. Entonces el a hasi un proposishon. O sea que él le hizo una propuesta. Pero al mismo tiempo, Pero al mismo e tiempo, subrino ta supos di sa. el sobrino debería de haber Ora nan a sabido sali for di Ur, nan tatin nul que koma nul nul nul. cuando habían salido de Ur, no tenían nada, 0,0. I ku ta e superioridat spiritual di di Abraham a bendishoná e ku awor nan tin un bon problema ku nan mester separá. Y que fue la superioridad espiritual de Abraham la que trajo bendición sobre la vida de Lot y que ahora por esas bendiciones tenían un problema que pudo haber sido un buen problema, que tenían Den que separarse. mundu, den un kaso asina aki, En el mundo, en un caso kiko así, ami abo lo hasi? ¿qué tú y yo haríamos? Lot, danki na mi bo ta kaminda bo ta. Ah, Lot, por mí, gracias a mí, tú estás donde estás, por Mi ta cierto. bai kis e mihó lugá Yo pa bai. voy a escoger el mejor lugar para Desde yo djawe ir. pa dilanti, abo ta y wak kon bo ta hasi. De hoy en adelante, mira a ver tú qué haces. No ta asina nos lo a dili fo? Hubiéramos tratado la cosa así Aló, laga nos nosotros, ¿sí o toné, no? so ta mi so ta hasi cosa. Honestamente, lo hubiéramos hecho así. Ya? Sí. Pero Abraham no a hasi esei. Pero Abraham no hizo eso. Abraham a sirbié. Abraham le I sirvió. al mismo tiempo Abraham a dun'é oportunidat. Y al mismo tiempo le dio una oportunidad. Ban wak kiko Lot a hasi. Vamos a ver qué hizo Lot. Wak versíkulo dies i diesun. Verso 10 y 11. Caramba. Lot a hisa kara i a mira henter e vaye di Jordán. Ku esaki tabata tin hopi awa tur kaminda promé ku Señor a destruí Sodoma i Gomora, manera e hòfi di Señor, manera e tera di Egipto den direkshon di Zoar. Lot miró con detenimiento las fértiles llanuras del valle de Jordán en dirección de Zoar. Toda esa región tenía abundancia de agua, como el jardín del Señor o la hermosa tierra de Egipto. Esto ocurrió antes de que el Señor destruyera Sodoma y Gomorra. Mi ke pa boso sa ku nan tabata den un desierto. Quiero que sepan, ellos estaban en un desierto. Dus ora Abraham a bis'é, Unda ku bo ke bai bai, ami ta bai den banda kontrario. Entonces, cuando Abraham le dijo, a donde tú quieras ir, tú vas para allá, yo voy para el otro lado. Semper nan ta bisa, it's Siempre always, dicen. it's always greener on the other side, right? Siempre dicen, siempre la hierba es más verde del otro lado. Dus, kiko Lot a Entonces, hasi? ¿qué Segun hizo su Lot? wowonan, Según su segun su vista, habilidad natural, según su habilidad natural, Santu, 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 calor, tierra, calor, tierra, seco, calor, seco. calor, Ah! Ata un seco. kos bèrdè pa banda. Ay, por allá hay algo verde. I e di, aya mi ta bai. Allá voy. Ya, wak e versíkulo siguiente. Y en el siguiente versículo I e ta bisa asina. dice Lot así. a skohe pa su mes, e no ni chèk ku Señor. Ni puntra yu hende nada. El a bira, el a skohe pa su mes. Pa su mes ke men, segun su abilidat natural, loke mi wowo gusta, esei mi ta bai p'e, ma e chèns aki ta di Dios, nada di Dios. El a skohe pa su mes henter e vai, henter, tur kos ku tabata shinishi, skur, seku. Aha, Sandra sorry. E no ni worry ku su tio. Niun honra, nada, niun rèspèt. Yes, i Lot a bia bai pariba i asina nan a separá fe otro. Los escogió para sí todo el valle del Jordán. O sea, en sí mismo él ni siquiera le preguntó a Dios, él vio la cosa buena y escogió eso para sí sin importarle qué pensaba Dios. Escogió todo el valle del Jordán que estaba situado al oriente. Se separó de su tío Abraham, o sea, ni le importó el tío, no le dio honra al tío ni nada, y se mudó allí con sus rebaños y sus siervos. E no a bisa tio, No le dijo, tío, danki pa tur kos. gracias por todo. Mi ta komprondé kiko bo ke hasi. Yo entiendo lo que tú quieres hacer. Mi ta mira ku bo ta wak Hebreo shete shete. Yo sé que tú estás viendo de antemano Hebreos 7:7, Pero no, pero no, tío, mi no por tuma e oferta ei. no puedo tomar esa oferta. Ami ta ménos ku Yo bo. soy menor a ti. Ami ta bo subrino. Yo soy tu sobrino. Abo ta mi tio. Tú eres mi tío. Riba dje bo a yuda mi. Y encima de Bo ta un todo, tú me hòmber di Dios. ayudaste. Tú eres un hombre de Dios. Abo por bendishoná Tú mi. me puedes bendecir a mí. Abo kis bai Tú, unda promé. escoge primero tú. I ami ta keda ku Y loke yo me loke a keda. quedo con lo que queda. Asina mester tabata. Así debió haber sido. Pero no, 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 ma kis Pero pa mi mes. no, él Ni un escogió para momento en sí. ker bai honra ni un tio ni Y nada. no quiso por ningún lado honrar a Kis ningún pa su tío. mes, Escogió segun para loke su sí, wowo a wak. según lo que su vista Ante vio. kosnan akinan ta peligroso. Y esto es So, wak versíkulo peligroso. 12 i 13. Porque mira el verso 12 y 13. Wak kiko el a kis. Mira lo que escogió. Abraham a keda biba den lugá seku, Canaan, miéntras ku Lot a keda biba den e statnan di e vaye i a bai pone su tèntnan te na, ata e palabra ei, Sodoma i Gomorra. Entonces Abraham se estableció en la tierra de Canaán, que era una tierra seca, árida, y Lot movió sus carpas a un lugar cerca de donde de Sodoma y se estableció entre las ciudades de la llanura. Ok, wak versíkulo diestres. Y verso 13. Awor e hòmbernan di Sodoma tabata masha bon hende mes. No! Ay, los habitantes de esa región eran sumamente buenos. Nada que ver. Falta di honra. Por falta de honra. Falta di tin discernimiento Por espiritual. falta de tener discernimiento espiritual. Bula tras di loke su wowo ta wak. Salió detrás de lo que vio su Un ojo. inclinacion carnal. Era una inclinación Un worry que tío carnal. mes, un Ni worry le ku edad, un worry. importó La el lubida di unda el a tío, sali. ni de dónde salió, ni la edad del tío, ni nada. Djaleu e kos ta mustra bon. De lejito se veía todo bien. Aya nos ta bai. Para allá nos vamos. Aya ta berde, aki ta na Allá werke. Aya nos ta está bai. verde, aquí está feo, me voy para allá. I e hòmbernan di Sodoma tabata masha malbado mes. Malbado ta hopi. Pero- Masha malbado ta dòbel. Sumamente, no, no malos, perversos. I nan tabata pekadornan kontra Dios. Y no dejaban de pecar contra el Señor. De echo, dos Pedro De dos hecho, versíkulo shete Segunda de Pedro 2.7 ta duna nos un bista Nos di Lot da. su eksperiencia na Sodoma i Gomorra. nos da una vista de la experiencia de Lot que tuvo que vivir en Sodoma y Gomorra. Pa boso anto ku ta kere e ta presioso, ma pa esnan no, esei no te remandá bo kore bes. Spañó ta bon? Sí. Okay. Sin embargo, Dios también rescató a Lot y lo sacó de Sodoma, porque Lot era un hombre recto que estaba, aquí ta skibí nan, estaba harto de la vergonzosa inmoralidad de la gente perversa que lo rodeaba. Ya? E tabata, wak, e tabata un homber husto, e tabata di, el a comete un eror, un barbaridad. Sí, hizo un error, una barbaridad, pero igual se le Pero wak, consideró justo. Oprimí pa motibu di e kondukta sensual di e hòmbernan malbado, i tin un otro tradukshon na ingles ku ta bisa, Hay otra traducción en Dia inglés tras dia. que especifica que eso Su pasaba alma día tras día, que su Tabata alma wòrdu afligí dor di era e maldat. afligida por la maldad Dus bo- perversa de Ah, bo ta allá. fe piká. Tú Pero loke bo tin wak tur dia. Quizá no estás en pecado, pero lo que tienes que ver todos los Sacudí bo días, sistema. sacude tu sistema. Pero e por a evitá esaki. Él hubiera podido evitar Si e tabata eso spiritual. si hubiera tenido discernimiento Hende ku espiritual. tin? I akinan tin hopi pa nos siña. Y aquí hay mucho que podemos aprender. Bo ta ei? Estamos. I Abraham, kiko a pasa ku Abraham? ¿Qué pasó entonces con Abraham? Tur tempu su wowo ta riba Dios. Que todo tiempo su vista estaba en Dios I el a skohe pa keda humilde. y escogió quedar humilde, Aunke e tabatin ku trata ku su subrino. aunque tenía que tratar con su Aunke ku sobrino. por a bis'é, awor, bo ta bai aya, mi ta bai aki. Pero Aunque no, él hubiera el a podido trat'é decir, ku no, humildat. tú te vas por allá y yo me voy por acá. No, él lo trató Pasó con e tabata humildad. asina, grandesa. Y porque él tenía esta grandeza, porque fue así, Despues ku Lot a bai, ya después de que se fue Lot, Wak Génesis 13, 14 pa 16. mira Génesis 13, 14, 16. Señor a bisa Abraham, despues ku Lot a separá for di dje, bo tin ku purba picture e situashon aki. Aquí tienes que tratar de imaginarte esta situación. El a bai na lugá bèrdè. Que Lot se había ido a un Un lugar lugar verde, próspero. a un lugar E próspero, lugá ku ta mustra bon. que se veía bien. Tende mucha laga mi den sekura aki. Ajá, y este me dejó aquí en esta secura, Den solo kayente en aki. este sol caliente, Den desierto en aki. este desierto. Awor, wak Señor a bis'é, hisa bo kara i for di e lugá kaminda bo ta mira pa nort, mira pa sùit, pariba i pabou. Y el Señor le dijo, mira lo más lejos que puedas en todas las direcciones, al norte y al sur, al oriente y al occidente. Ku otro palabra, En mas otras ayá ku e palabras. lugá ku Lot a pick, komo e lugá ku tabata mustra manera bon. Mucho más allá de ese lugar que Lot había escogido que se parecía que estaba bien. Mas versíkulo 5. Verso 15. Pasobra henter e tera ku bo ta mira, lo mi duna abo i bo desendientenan pa semper. Yo te doy toda esta tierra, tan lejos como alcances a ver a ti y a tu descendencia como posesión permanente. Dor ku e tabata spiritual, Y porque él era espiritual, el a subi e, e, laga nos bisa, e highway di grandesa. pudo andar en esta, como decir, avenida de grandeza. Dios a bis'é, no solamente mi ta bendishoná abo, Y Dios le pudo decir, no solo te Pero voy a bendecir a ti, descendientenan tambe. pero a tu descendencia ¿I también. pakiko? ¿Y por qué? Pasó bo tabata spiritual. Porque fuiste espiritual. Pasó bo tabata wak ¿Por riba qué? mi i no riba loke bo wowo ke. Me veías a mí y no solo lo que tu vista quería ver. Boso ta wak, loke mi Vemos, ta wak? vemos, ustedes ven lo Y que yo estoy versículo viendo aquí, ¿no? 16. Verso 16. I lo mi hasi bo desendientenan manera stòf di tera, asina ku si un hende por konta stòf di tera, anto bo desendientenan tambe por wòrdu kontá. Y te daré tantos descendientes que, como el polvo de la tierra, será imposible contarlos. Dus Abraham Entonces a Abraham, risibí un promesa di Dios. Abraham recibió ahí una I promesa e de Dios. promesa aki nos ta bibando awe den Kristu Hesus, Y esa te ora ku e bin promesa bèk, aleluya. La estamos viviendo en Jesucristo hasta el día que Él regrese. Awor Lot a keda pegá den Sodoma i Gomorra. Ahora, Lot, Ku su alma pegado afligí en diariamente. Sodoma y Gomorra, con E su alma inmoralidad afligida día y, tabata. día y noche, Algu ku e no por a karga. porque esa inmoralidad era una cosa que él no podía soportar. Dios a wak Abraham. Y Dios vio a Abraham. Dios a wak kiko el a hasi. Y Dios vio qué hizo Abraham. I bis'é, mi tin un promesa pa. Y Dios le dijo, yo tengo una promesa para ti. I asina e ta ku nos tambe. Igualito es con nosotros. Ora nos ta kies unda pa bai. Cuando escogemos sirkunstansianan di bida. dónde ir en las circunstancias de la vida. Génesis 14 nos ta wak kaso number 2. En el Génesis 14 vemos el segundo caso. Despues ku Lot i Abraham a separá, Después que se separaron Lot y Abraham, Abraham mester a rekonstruí tur kos bèk. Abraham tenía que reconstruir todo. E tabata manera ku e tabatin ku kuminsá di nobo. Como quien dice, tenía que empezar de nuevo. I a yega un momento, Y llegó un punto versíkulo 14, en el verso di 14 Génesis 14, de Génesis 14 ku el a yega na 318 hòmbernan. que llegó a E ta skirbi einan. 318 personas, hombres. E ta bisa einan, ora Abraham a tende ku su ruman a wòrdu kapturá, el a mobilisá su hòmbernan entrená ku a nase den su kas, 318, i a persiguí nan te na Dan. Cuando Abraham se enteró de que su hijo Lot había sido capturado, movilizó a los 318 hombres adiestrados que habían nacido en su casa. Entonces persiguió al ejército de Kedorlaomer hasta que lo alcanzó en Dan. Entre Génesis 13 i 14 nos no sa kuantu tempu tabata tin entre e split i e yegamentu na e 318 hòmbernan aki. Entre Génesis 13 a Génesis 14, entre aquella división que hubo entre ellos dos, hasta ahora aquí que llegaron a los 318 hombres, no sabemos cuánto tiempo pasó. Awor aki ta skibí nan. ¿Qué está escrito Nan allí? tabata Es hòmbernan entrená que eran hombres i adiestrados hòmbernan nasé que den su habían kas. nacido en su casa. Awor, esaki ta un terminologia di e tempunan aya. Esta es una forma de hablar, una terminología de Ku aquellos no ke men ku tiempos ta yunan ku el a haña. que no significa que No. son hijos que él tuvo, sus hijos, no. An promé ku tabata tin gobièrnunan i i lugarnan ku hopi hende ku protekshon, provishon i etsetera etsetera. Antes de tener todo lo establecido gubernamental que da protección y todas esas áreas, Tabata tin dos manera había dos maneras di biba e tempu ayá. de vivir en aquel tiempo. Òf bo ta wòrdu kapturá O eras capturado i bendí komo y esklabo vendido como esclavo kontra bo boluntat, en, cuen- en contra Òf de e tu di dos, voluntad, o la segunda, a bo ta bai voluntariamente na un hende tú ibas voluntariamente a una i bo ta persona biba bou di e persona i su protekshon. y eh, pedías vivir bajo la protección de esta persona. I e persona ta un persona di bon moda Y esta persona tenía que tener una Persona di buena influencia. posición, una influencia i un persona numeroso. y una persona que era numerosa, un Ya? grupo grande. Anto Abraham Y entonces Abraham tabata un hòmber asina. era un hombre así. I p'esei e hendenan aki ta wòrdu yamá nasé di su kas. Y por eso aquí también se enfatiza que habían nacido en su casa, Por ta tin ku a sali kuné for Quizá di Ur i nan t'ei ainda. que desde el tiempo de Ur estaban allí vivos todavía con él. Pero e hòmbernan aki nasé di su kas, Pero estos hombres nacidos en ta su casa hòmbernan ku a yega serka Abraham eran aquellos que habían venido también a Abraham buskando protekshon buscando protección, a kambio pa un servisio personal. que a cambio daban un servicio personal. Di esta manera un business agreement. Era como un acuerdo de negocio. Ya, nos ta na bo lealtad a Te da- cambio di proteccion y provision. Te vamos a dar nuestra lealtad a cambio de tu provisión y protección. Ata aki nan nos ta mira un otro un parti di grandesa den e bida di Abraham. Y aquí también vemos otra área de la grandeza en la vida de Abraham. Paso niun hende bou di su dak no tabata forsa. Porque nadie bajo su techo estaba allí en contra de su voluntad. Niun hende bou di su dak no tabata kapturá. Ninguno bajo su techo era alguien capturado. Niun hende bou di su dak tabata atraká. Tampoco nadie bajo su techo era atracado. E no tabata manera e, e, e rei Kedorlaomer. Y tampoco era como el rey Kedorlaomer. Sí, ku, ku tatin un ehérsito que tenía un i e ejército ta bai rònt y que iba por ahí alrededor konkistando i que iba kapturando hende kontra nan boluntat. capturando gente en contra de su voluntad. Bende nan, hasi Y negoshi di después nan. los vendía, hacía I kos negocio asina. y Wel, etcétera. entre Abraham ku e hòmber aki tin un gran diferensia. Entonces, entre Abraham y este hombre había una gran diferencia. Hendenan ta bin na Abraham La gente venía a Abraham voluntariamente de una manera voluntaria. versus En eh, cambio, nombre complica aki. Kedor lo amo, contra- e hòmber mes. Sí. Ku tabata forsa hende pa ta kuné. Contrario a este hombre Kedorlaomer que obligaba a la gente a estar bajo su autoridad. De echo, Éxodo 21, 16 De hecho, en Éxodo 21, 16 splika kon e hòmber aki tabata funshoná. nos explica cómo funcionaba este hombre. Éxodo 21, 16. Éxodo 21, 16. Tine? Mi no tine? Anyway, i den e ta yama nan la Ahí, ahí les llama sekuestradornan. Wak nan? todo Man stealer. secuestrador. Ya? Todo sekuestrador será ejekutado esei kamen ku e tempu ya ta ta eksistí, hendenan ku ta ta kapturá hende. Ahí habla de Kontra di todo nan boluntat. secuestrador será ejecutado. O sea, existían secuestradores ya en ese tiempo. Ok? Ta importante pa nos wak Y esaki. eso es importante que lo notemos. I ta bon pa abo tambe ta un hende Y es asina. importante que tú Ku hende no ta ku bo pa tolerá bo. eh, eh, seas así. O sea, que alguien está Pasobra di contigo un no dak. por tolerarte porque Pasobra tienes di un un techo salario. o un salario. Pasobra di moda. O porque tienes Pasobra di forma benefisionan. o beneficios. E ta bon. Esnan ku ta rondó di Es bo. bueno que los que están a tu alrededor T'ei nan están voluntariamente. allí Nan gusta ta ku bo. voluntariamente, porque quieren Nan ta estar, sinti nan bon porque ku bo. se sienten bien Asina contigo. yu di Dios ta funshoná. Así funciona un Esei hijo ta de Dios. spiritual. Eso es algo Amén. espiritual. Amén. Dus midi bon ken tur ta rònt di bo. Entonces, mide bien quién está a tu alrededor. Ku e pushinan guia kachónan bai te nan bo kasá bin bèk nan bo yunan i subrino i tur hende. Que los Amén. perros y gatos tienen que pasar al sobrino, al al esposo, a todo el mundo. y Bo bai después a ti. kas awe nochi, anto bo pusha asina, bo sa kaba tin un problema. Si llegas a tu casa y hasta el gato te ataca y hay un problema. E t'einan pa kome, pero e n' gusta bo. Que comes ahí, pero el gato no, te, no, le, no le Anyway, gusta nos al gato. sigui. Ban bèk na versíkulo 4 di Génesis Vamos 14. de nuevo al versículo 4 de Génesis I ban 14 lesa te na versíkulo 13 pa nos haña un tiki informashon. y vamos al verso 13 para tener un poco de información. Géne- Génesis 14, 4 te ku 13. Génesis 14 del 4 al 13. Sweet voice. Kombersá ei, né? Da, asina na spañó no, tantu nos ta wara. Durante 12 años habían estado sometidos al rey Kedorlaomer, pero en el año 13 se rebelaron contra él. ¿Sigue? Un año después, Kedorlaomer y sus aliados llegaron y derrotaron a los refaitas en Astarot, Carnaim, a los susitas en Ham, en Am y a los emitas en Save, Kiriataim. Sí, kabi lesa full no. Y a los oreos en el monte Seir hasta el Parán, al borde del desierto. Luego dieron la vuelta y llegaron a Enmispat, que ahora se llama Cades, y conquistaron todo el territorio de los amalecitas y también a los amorreos que vivían en Hasesón Tamar. Entonces los reyes rebeldes de Sodoma y Gomorra, Atma, Zeboim y Bela, también llamada Zoar, se prepararon para la batalla en el valle del Mar Muerto. Lucharon contra Kedorlaomer, rey de Elam, Tidal, rey de Goim, Amrafel, rey de Babilonia, y Arioc, rey de Elazar. Eran cuatro reyes contra cinco. Entonces los invasores victoriosos saquearon, ah, Sodoma. saquearon Sodoma y Gomorra y emprendieron el regreso a su tierra con el botín de guerra y los alimentos. También ca- capturaron a Lot, el sobrino de Abraham, que vivía en Sodoma, y se llevaron todas sus pertenencias. 13. Uno de los hombres de Lot escapó y le contó todo a Abraham, el hebreo, que vivía cerca del re- el robledo que pertenecía a Mamre, el amorreo. Mamre y sus parientes, Escol y Aner, eran aliados de Abraham. Ok. Nos a les'é na papiamentu, nos a komprondé? ¿Hemos entendido? Mi mester les'é na papiamentu? Sigur? Ok, mi ta bai hasi un summary awor. Um, di versíkulo 4 te ku 13, nos ta wak algu grandi akinan. Del 4 al 13 vemos algo grande. Pasó Kedorlaomer Porque Kedorlaomer tabata un rei era un rey. ku a join ku otro tres reinan ku nan ehérsitonan. Fue uno que se unió con otros tres reyes y Nan sus tabata ejércitos kana kapturá hende, Y pone andaban obligá nan. capturando gente, obligando a la I gente. bo tin e grupo di sinku reinan aki ku a kansa di ta bou dje hendenan aki. Y hubo un grupo de cinco reyes que se cansaron de estos otros. Entre nan tabatin e rei di Sodoma. Dentro de ellos estaba el rey de Sodoma. Nan a lanta, nan a rebeldiá kontra dje hendenan aki, bisa nan, nos ta bai stòp ku e ekstorshon aki nan nan, pasobra ya ta diestres aña dje kos aki. Y se levantaron y dijeron, ya nosotros vamos a parar esto porque eran 13 años ya de este tipo de eh, extorsión. E rei Kadorlaomer aki nan nan tabata brabu. Y este rey Kedorlaomer era bravo. I el a usa e senario aki pa siña nan un lès. Bisa, Awor mi ta bai ataká nan, mi ta bai laga nan komprondé ku nan no por kontra mi. Y quiso usar este escenario para atacarles y decir no- que no podían levantarse en contra de él. I asina nos a lesa ku nan a wòrdu derotá di versíkulo 11 te ku 13. Y ahí vemos cómo fueron esos reyes derrotados desde el verso 11 al I 13. den e kaptura ei nan a kue Lòt ku famia ku di tur kos bai kuné. Y cuando eso hizo ese ataque fue que este rey agarró a Lot y a su familia y a todos ellos que estaban en Sodoma. Awor versíkulo 14. Y ahora en el verso Di Génesis 14 14. de este Génesis 14, Kiko nos ta wak Abraham a hasi? ¿qué hizo Abraham? Abraham. Kiko el a bisa? ¿Qué dijo? Kiko el a hasi? ¿Qué hizo? Net bon pa Lot. Qué bueno que le pasó eso a Lot para que aprenda. Drechi p'e. Muy bueno. Echi por echi. Ajá. Ah? No, e no a hasi esei. No, él no El a hizo deshonrá mi, eso. el a laga mi den desierto kayente i afó. No dijo, ah, me deshonró, Awor me ta dejó bai en un la- bon en el les. desierto, ahora que Esaki ta aprenda. Dios su huisio riba Este dje. es el juicio de Dios No, sobre en él. ningun momento e no a pensa ni papia asina. No, en ningún momento él pensó hablar así. Kiko el a hasi? En cambio, ¿qué hizo? El a mobilisá ken? ¿Qué hizo Abraham? Él E poko hòmbernan movilizó ku e tatin, el a mobilisá nan tur. a el- la cantidad de hombres que tenía. 318 hòmber. A 318. No nesesariamente tabata su famia. Que no eran su familia Tabata directamente. hendenan. Era Ku voluntariamente ta ke ta loyal na dje. que Bo voluntariamente sa querían ser leales a él. I, i, i wak bon, no? Y miren bien, E rei Kedorlaomer akinan. este rey Kedorlaomer, Ta sinku reinan tabata ta ku ehérsito. eran cinco reyes con ejércitos. Nan a kaba di bati e, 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 no, kuater nan tabata ta. Nan Perdon. a kaba di bati un grupo di sinku. El rey Kedorlaomer se había unido con tres más, eran total cuatro y habían vencido a I cinco nunka nan a pèrdè reyes. un bataya. Y no habían perdido Nan una tabatin un batalla. region grandi bou di nan kontrol. Tenían una región grandísima bajo su control. Bo ta komprondé? ¿Entienden? Awor, kua ta e riesgo ku Abraham ta kore ku djis 318 hòmber? Entonces calculen el riesgo que iba a correr Abraham con solamente 318 Abraham tabatin hombres. tur kos di pèrdè. Ahí tenía todas para Só perder. nos ta papia di kuater rei. Hablamos que son cuatro I reyes. un hòmber bárbaro. Hombre bárbaro. Un hòmber ku no a pèrdè un guera ainda. Un hombre que no ha Un perdido hòmber ku tin guerra. territorionan bou di su Un kontrol. hombre que tenía territorios bajo su dominio. Kiko bo ta bai hasi ku 318 ¿Qué vas a hende? hacer tú con 318 hombres? Anto pa Lot, Y por Lot, ku a desrespetá mi. que te desrespetó. Wel, Abraham no tabata asina. Pero Abraham no era Ya, mi ta así. kere. Y yo creo Aunke nos ta ketu aki den, un que aunque les grandi, estamos pero nos siña aki den. quieticos aquí, aquí hay una lección Hello. para todos nosotros. Kiko Abraham a hasi? ¿Qué hizo Abraham? Wak versíkulo 15 Mira el 16. verso 15 y 16. Den 14, mesora el a move. Mira, en el 14 ya ves cómo E él no a bai comenzó a kòrda kiko moverse. el a hasi kuné. No, Que no el a le deshonr'é. importó No, e lo aki que mester le yuda, hizo. ban p'e. Este hombre necesita ayuda, vamos a ayudar. I wak kiko el a hasi. Y en el verso Strategia. 15 hizo una estrategia. Anochi el a parti su trupanan kontra nan i ku su sirbidónan i a derotá nan i persiguí nan te na Hoba, ku ta keda pa nort di Damasko. Allí dividió a sus hombres en grupos y atacó durante la noche. El ejército de Kedorlaomer huyó, pero Abraham lo persiguió hasta Hoba, al norte de Damasco. I nan tambe tin versíkulo 16. Y en el verso 16, I el a trese wak tur e biennan bèk, i tambe el a trese bèk su ruman Lòt, ya eigenlijk ta subrino, ta e ruman, ku su propiedatnan, i tambe e muhénan i e pueblo. Abraham recuperó todos los bienes que habían sido tomados y trajo de regreso a su sobrino Lot junto con sus pertenencias, las mujeres y los demás cautivos. Kon e 318 hòmbernan aki por a keda pone nan aki kore pa nan bida? ¿Cómo pudo ser posible que 318 personas hicieran huir todos esos hombres? Beibel ta yama La e hòmbernan Biblia- aki den versíkulo 14 ku nan tabata prepará. La Biblia dice en el verso 14 que eran hombres adiestrados. E palabra eh, hebreo einan ke men, Esa palabra en hebreo nan tabata biba es apart. que vivían Nan apartados, tabata ekipá. equipados, Nan tabata dediká. dedicados. Ku otro palabra, En otras palabras, Rocky Balboa, Rocky's Balboa, komando, comando. I'll be back. E tipo hende nan Volveré. tabata. Bo sa ei? Ese tipo de hombres. Gloria na Dios. Anto Abraham, den strategia. Bo por komprondé ki tipo hende nan ta. Eh, para que entiendan qué tipo de hombres eran. Abraham a usa un strategia ku nan. Abraham usó una estrategia. E di nos ta bai rondoná nan. Dijo, vamos a rodearles I nos ta bai laga nan kere. y vamos a hacer que ellos Nos ta crean masha hopi que mes. somos muchísimos. Kaminda nos ta hopi mes. Eh, mientras que somos un E poquito. Kedorlaomer aki nan. Este Kedorlaomer. A kore pa su bida. Huyó por su vida. Pero bon, apenas nan ta un Mira, grupito. eran solo un grupito. Kuater rei. Allá eran cuatro reyes. Ku nan Con ehérsitonan. sus ejércitos. Kore limpi bai. Huyeron. Nos por duna Dios gloria Le damos awe nochi. gloria a Dios So loke esta nos ta noche. mira akinan. Que lo que estamos viendo acá son Prinsipionan principios di moral de ta moralidad asina poderoso que son tan ku poderosos Dios ta que respaldá bo Dios te hasta respalda kontra un incluso mega en contra ehérsito. de un mega ejército. Amén. Aleluya. Esun ku ta komprendé duna Dios El que gloria. entiende, dele la gloria a Dios. Pues ora bo hasi bo ko lié lié purá purá i Entonces, hasta yega na kobardia. Cuando tú haces la cosa apurado, apurado, sin darle la gloria a Dios, incluso llegas hasta la cobardía. I kos ta manera su kuenta pasobra el a hasi esaki, el a hasi akei, ku mi awe awe ta bai wanta. Ki kuita? Y llega uno a un punto de decir, pues, de malas por él porque me hizo esto y me hizo aquello, y ahora su problema. ¿Qué es eso? Pero aki den tin un hende así. Aquí no hay gente así, ¿no? Bijbel ta bisa ku nan hui kore limpi bai, nan bai leu. La Biblia dice que ellos huyeron lejos. Awor mi ke pa bo wak esaki. Quiero que vean Mi esto. no a kaba studia bon, si no ta bira masha teologia mes, si nos usan tur de pegason. No he ni siquiera terminado de estudiar todo esto. Eso sería muchísima teología y quizá todos hasta se me duermen. Boso ta kòrda ku Dios a bisa Abraham? ¿Recuerdan lo que Dios Después le ku Lot dijo a bai lag'é den a desierto. Abraham después que justo Lot lo dejó Wak pa ahí en el zuid, wak pa desierto? nort, wak pa ariba, wak Que pa Dios bou. le dijo, mira al norte, al Tur e sur, al tera este, ki al lo ta oeste, yen di bo todo descendientenan. esto, esta tierra Esaki será kiko llena de Dios tu hasi. descendencia. ¿Sabes Pero qué hizo bon, Dios? E kaberlo hambre aki loko aki ta ta un homo di hopi teritorio. Un Este homo que problemátiko. Laomer era lunático, de, El tenía a un usa e territorio. sirkunstansia aki Él usó esta pa circunstancia kore ku e hòmber ki masha leu mes pa asina Abraham keda ku tur e tera. Aleluya! Aleluya. Dios usó esta circunstancia para sacar a este hombre loco y para que Abraham pudiera tener toda esa tierra. Bo a wak e kos ei? ¿Ves eso? Abo ta bai tene un hende na bo Ahora, kurason. tú vas a retener a alguien en tu corazón. Así, y esto, aquello. Entonces Dios te bisa, laga e Y kos ei Dios te los. dice, suelta. Ami ta den control. Yo estoy en control. Laga hende los, ami ta deal ku Suelta a nan. la gente, yo Kita trato con la wak riba mi. gente. Sígueme viendo a mí. Abo keda ta cabayero. Tú sigues siendo Abo keda ta caballeroso. cabayera, sorry. Tú sigues siendo caballerosa. Keda nice. Keda Queda- cristian. Sigue siendo cristiano. No bira bravo. No te pongas No así laga e bieu bin loco. bek. Nos ta bayendo p'e nobo. No dejes que el hombre viejo se levante de nuevo. Amen. Dus door di hasi actonan di grandesa, Entonces, por hacer estos actos de grandeza, Dios a haña oportunidad di bendicion'é atrobe. tuvo la oportunidad de poder bendecir de nuevo a Abraham. Amén. Amen. I, i laga mi bisa bo un kos, e kos ta mas pió Déjame, ainda. déjame decirte algo, esto se pone Niun kaminda den mejor. Bijbel bieu aki. Ninguna parte de esta Biblia vieja que Mi tengo no yo mira ku he Lot a bin visto bisa Abraham danki. que Lot le dijo a Abraham Riba gracias dje. encima de todo. Pero grandesa Pero la grandeza di un hòmber de di un Dios, hombre de di un Dios, muhé di Dios, de una mujer no de ta Dios, biba di e no danki vive de nan, las di gracias e de la hendenan ku mester gente duna bo que danki. te debería de dar las gracias. Ah, ah, pastornan Ay, pone traha masha Ese duru mes. pastor me puso a Ni trabajar danki. tan duro y ni E lastu gracias. WhatsApp ku mi a mand'é ta na aña 2000. El último Te awe no kontestá WhatsApp mi ainda. que le mandé en el año 2000 aún no me contesta. Ay. Nos no ta biba di e kos, ne? Nosotros no vivimos de esto. Bista mester ta riba La dje. vista debe estar en el Señor. Nos tur ta faya. Todos fallamos. Nos ta wak esnan ku no a bin bisa nos danki. ¿Vemos a aquellos que no nos vinieron a decir gracias a nosotros? Nos tambe ta lubidá bisa danki. Nosotros también nos olvidamos de dar las gracias. Awor si Dios tin bai husga tur e kos. Ajá, y si Dios tiene que venir a juzgar Nos todo niun ta eso, keda kla. ninguno salimos limpio. Ah, Stop di warda riba danki. deja de esperar las gracias. Stop di venga den bo kurason. Deja de vengarte en tu corazón. Laga Dios deal ku e kos ne. Deja que Dios trate con Abo eso. keda kana Para riba que tú kaminda sigas di grandesa. caminando en ese Sigui camino de avansá. grandeza. Di gloria pa Y gloria. avances de Bo tin un gloria en meta pa gloria. glorifiká Tienes Dios. una meta Bo para kuenta ta ku glorificar. Dios. Tu trabajo Dios es con ta Dios, tu duna bo. cuenta es con Dios. Dios te lo Dios dio. ta hiba bo. Dios te lleva. No worry ku hende. No debe de Hende ta importarte keda si bo doló. la gente, porque la gente te Si va a e pidi seguir bo sorry, hiriendo. bisa bo danki mes, mañan, boom, atrobe. Si no te da ni las gracias ni te dice disculpa, mañana otra vez, ya, ¿qué? Nos ta hasi otro doló. Nosotros herimos a otros Kana también. riba esei bo bai. Andemos sobre esto y Laga sigamos. Dios tuma control Que di e kos. Dios tome el control de la cosa. Amén. Amén. Gloria na Señor. Ban Gloria duna un a Dios. Le aplauso damos un fuerte. aplauso al Señor fuerte. Kaso número 3. Y el tercer caso, I nos ta sigui kla. casi terminando, Mi ta kere. creo. Génesis 14, Génesis 14, 17 i 18. 17 y 18 Ta duna nos un kos nos hopi importante. da atrobe. algo muy importante una vez más. 17 i 18. 17 y 18. Bo no tin e? Génesis, este ahí. Despues ku el a bolbe di e derota di Kedorlaomer i e reinan ku tabata huntu kuné, rei di Sodoma a sali bai kontr'é, esta Abraham, na e vaye di Save, esta e vaye di rei. Después de que Abraham regresó de su victoria sobre el rey Kedorlaomer y todos sus aliados, el rey de Sodoma salió a encontrarse con él, o sea, con Abraham, en el valle de Save, que es el valle del rey. I diesocho nos ta wak un otro un rei, I- Melquisedec, En el verso 18 vemos otro rey, rei di Salem, e ta trese un pan i biña, awor e tabata un saserdote di e Dios Altísimo. y Melquisedec, rey de Salem y sacerdote del Dios Altísimo, le llevó pan y vino a Abraham. Entonces nos tin Abraham Tenemos aquí a i Abraham, nos tin dos rei tenemos dos ku ta reyes aserká Abraham que se están acercando a despues Abraham di e gran viktoria. después de una gran victoria. Dos diferente rei, Hay dos reyes dos diferentes. diferente aktitut. Hay dos actitudes diferentes en los I awor nos reyes. ta bai wak Abraham. Y vamos a ver ahora la actitud de Kon e ta Abraham. bai funshoná ¿Cómo den va kos a akinan? funcionar en todo esto? E rei akinan di Salem, Melquisedec, Este rey, Melquisedec de Salem, wak versíkulo diesnuebe. vamos a ver el verso Gloria 19. na Dios. Gloria a Dios. Melquisedec a bendishoná Abraham i el a bis'é, Bendishoná sea Abraham di e Dios Altísimo, Kreador di shelu i di tera. Melquisedec bendijo a Abraham con la siguiente bendición. Bendito sea Abraham por Dios Altísimo, Creador de los cielos y la tierra. Alright? Dus aki nan bo ta mira Aquí vemos ku el a bendishoná Abraham que Melquisedec bendijo a Abraham den su kapasidat komo sumo saserdote di Dios. eh, en la capacidad que él tenía como un sacerdote de parte de Dios. Bo ta kòrda Hebreonan shete shete? ¿Recuerdan Hebreos 7:7? Esaki ta hasié mas grandi den Que- rango ku Abraham. Que en este sentido él tenía mayor rango que Abraham. I no esei so, Y no solo eso. Melquisedec a duna Dios gloria pa e gran viktoria. Melquisedec le dio la gloria a Dios por esta gran victoria. Awor niun kaminda den e Palabra di Dios, na e momento ei, Ahora, en ninguna parte de la palabra de Ta Dios para en ese skibí. momento está escrito ku ora bo tin un gran viktoria, que cuando tú tienes una gran victoria, bo tin ku duna 10%. vas a ir a dar el 10%. Niun kaminda ta pará skibí. Eh, no está escrito. Niun momento, niun lei, ni nada. No había ninguna ley, Bo ni sa nada de eso. No tin niun demanda di un 10%. No había una demanda de un Ni, ni ku bo tin 10%, ku rekom, haña un rekompensa, ni un regalo, ni nada. ni tampoco que tuvieras que tener una recompensa, un regalo, una cosa así. Ki Abraham a hasi? Pero ¿qué hizo El a Abraham? apliká Hebreonan shete shete. Él ahí aplicó Nos mira Hebreos kon Melquisedec 7, a duna Dios 7. gloria. Vemos cómo Pa e rekom- Melquisedec pa e, e viktoria. le da la gloria a Dios por la I el a victoria rekonosé Abraham. y también reconoció a Abraham Eifonan, afuera. un hende manera Melquisedec, Una persona saca como un regalo i duna Melquisedec Abraham. le da un regalo a Abraham, Pero no a sosodé asina. pero no sucedió así. Abraham a usa Hebreonan shete shete. Abraham Kompará ku Lot, usó Hebreos 7:7. e sí a wak Melquisedec komo un greater one. Comparado con Lot, la actitud de Abraham fue diferente porque Abraham sí vio a Melquisedec como un hombre grande. E di, e no tin mi nada. Y Abraham dijo, no, Ami Melquisedec no me tin tiene que dar ku nada a E mí. ta, ta por bendishoná ami. Yo tengo que darle algo a él porque él está en una I posición de mirando bendecirme esei, a mí. Y Abraham viendo eso, El a bira duna e Ahí rei di, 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 um, um, Fue que le- Melquisedec akinan. fue que le dio al rey 10% di Melquisedec tur kos ku e ta poseé. el 10% de todo lo que tenía. Bo ta aki. Estamos. Dus, Entonces, el a honra e hòmber di Dios. él ahí honró El a al honra hombre uno de den rango Dios, mas altu kuné. honró a alguien que tenía un Pasó rango dor di mayor, dje, Dios ta bin bendishon'é bèk. porque fue por medio de este hombre, Melquisedec, que E Dios no a vino a duna pa duna e bendecirle. hòmber. No dio para darle al hombre, El a wak mas ayá. vio más allá. El a wak e prinsipio di Hebreonan shete Él shete. actuó en el Y principio el a de bisa, mi Hebreos Dios lo 7:7. bendishoná mi. Él dijo, Dios Ora me mi honra bendice e cuando hòmber yo di Dios aki. Boso a honro komprondé kos. este hombre de Dios. ¿Entendemos? Dus el a dun'é, manera Beibel ta bisa, e 10%, segun mi ta den uh, Y ahí él le dio versíkulo el 10%, según la palabra de Dios lo dice. 19. Yuda mi haña e kos ei. Anyway, ta skibí den un di versíkulonan ei. 20? Manda bo 20 riba nan? Génesis 14, 20. E ta skibí kinan, I bendishoná sea Dios Altísimo, kende a entregá bo enemigunan den bo man, i Abraham a dun'é un diesmo di tur kos. Versíkulo 20. Right? Dus el a ku Hebreonan shete shete, aplik'é. Aquí, Abraham aplicó Hebreos 7:7. Y bendito sea Dios Altísimo que derrotó a tus enemigos por ti. Luego Abraham dio a Melquisedec una décima parte, un 10%, de todos los bienes que había recuperado. Boso ta ei? Estamos. Boso ta ei ainda, mihó bisa. Aún, mejor dicho, estamos ahí todavía. Awor wak mener Sodoma i Gomorra akinan. Ahora mira por otro lado, el otro rey de Sodoma. Wak su style den versíkulo 21. Mira ese estilo ahí en el otro Génesis versículo, en el mismo Génesis 14. Anto rei di Sodoma a bisa Abram, Duna mi hendenan i tuma e bienenan, e bienenan pa bo mes. El rey de Sodoma le dijo a Abraham, devuélveme a mi pueblo, el cual fue capturado, pero puedes quedarte con todos los bienes que recuperaste. E guy aki ta hopi fresku. Este hombre era bien Bo sa fresco. wak e kos ei? ¿Vemos eso? Tende, Abraham Miren. a kaba di humiyá esun ku a derotá nan. Abraham acabó de humillar, humillar Una a aquel corre que le había vida. acabado de derrotar a él, que lo puso incluso a huir por su vida. Kuater rei ku nan ehérsito a pone sinku di nan, inkluyendo e rei aki, derotá. Cuatro reyes con su ejército habían derrotado a cinco reyes, incluyendo este rey que estaba hablando en este momento aquí. Kon bo tin kurashi di bin demandá algu? Manera versíkulo 21 ta skirbi. ¿Cómo tú tienes las agallas de venir a demandar algo que estás demandando aquí en este versículo? Boso ta ei, kiko abo Estamos. hasi akinan? ¿Qué harías ahí tú? Ami tin un par di kos. Yo no sé yo que hubiera Nariz. respondido a este rey fresco. Quítate de aquí. Tuma riba. La deal kuné. Pero kiko Abraham a hasi? ¿Qué hizo Abraham? Abraham a keda rustig. Él se quedó tranquilo. Abraham a keda rustig. Él se quedó tranquilo. Pasobra su meta tabata pa rekobrá Porque en su sobrino. realidad la meta de Abraham era recuperar Y a su su familia sobrino, a y su su propiedad. familia, a sus Esei tabata propiedades. su meta. Esa era la meta de él. Pero ketu bai el a keda dependé riba Dios? Pero él siguió dependiendo en Pa su Dios bendishonnan. For por, the day por sus one. bendiciones desde el primer día. E, e, e ta normal ku ora bo gana un guera, tur loke keda atras bo ta bai kuné. Era normal que cuando se ganase una guerra, lo que quedara, el botín, le pertenecía al que ganaba la guerra. Nos ta papiando di un botin di sinku diferente rei i Y su pueblo. hablamos de un botín de cinco diferentes reyes cuánto y su millones de ejército. cosas y ta? ¿Saben lo que representa de millones eso? Hopi mes. Muchísimo. Pero wak versíkulo 22 pa Pero 24. vemos el Asina versículo, ku Abraham a deal ku e versículo kos akinan. 22 al 24 y así trató Abraham este Abraham cuento. a bisa rei di Sodoma, mi a hura na Señor, e Dios Altísimo, Kreador di shelu i di tera. Abraham le respondió al rey de Sodoma, juro solemnemente ante el Señor, Dios Altísimo, Creador de los cielos y la tierra, 23. Ku lo mi no tuma ni un pida ilu, ni strep di sandalia, ni nada di bo, pa bo no bisa, mi a hasi Abraham riku. Yo no, que no tomaré nada de lo que a ti te pertenece, ni un simple hilo, ni la correa de una sandalia. De otro modo podrías decir, yo soy quien enriqueció a Abraham. 24. Verso 24. Lo mi no tuma nada, sino solamente loke e hòmbernan a kome, i e porshon di e hòmbernan ku a bai ku mi, Aner, Eskol i Mamre, laga nan tuma nan porshon. Aceptaré solamente lo que mis jóvenes guerreros ya han comido. Y pido que tú entregues una porción justa de los bienes a mis aliados Aner, Eskol y Mamre. Nos ta papiando di masha hopi sèn mes. Aquí se habla de muchísimo dinero. Fásil pa Abraham tuma bai kuné. Era fácil que Abraham tomara todo eso. Ignorando Sodo, e rei di Sodoma i kompletamente. Ignorando completamente al rey de Sodoma. Pero e no tabata un hòmber golos. Pero él no era un hombre que tenía codicia. Sí, e tabata un hòmber ku ta stima Dios. Era un hombre que amaba a Dios. I e mester a wanta integridat. Y tenía que ser Pa ku Dios. íntegro delante Pero de tambe Dios. integridat di Dios. Pero tener la integridad de Dios Pasobra en él. tumando e rikesa ei, Porque si él tomase le da mustra esas komo si fuera ku riquezas, Dios no por proveé p'e. es como si Dios mismo no Bastante pudiera comprende cos. darle a él las riquezas. E no laga ku e tent'é. Y no dejó que eso fuese una I e no tentación bira para power él. happy tampoko. Y no se volvió ¿qué es? contento así de Sí, toda esa emoción. Korekto, so tin hende ta bira power happy. Porque hay gente que se Nada de cosa que sobreemociona no con molestó todo hombre que su esto. alma. Pero nada de eso molestó, E molestó su ditende, alma. e Y gaine ke dijo, bebe awa, kome un par di kos pegera aki, dis duna nan nan koi kome ku nan kome bek, paga esei, paga esai, e bus ku nan tuma, e WhatsApp ku nan usa, kla. Solamente este que comió esto, comió aquello, tomó un poquito de agüita, este, el teléfono que usó con el WhatsApp, el bus que tomó, ya, eso, ya, no más. Nada mas. No más. I aki bo ta mira kon e tabata trata e I- voluntarionan bou su kas. Y también, fíjate que ahí vemos cómo Abraham trataba a la gente voluntaria que trabajaba en su Esaki ta casa. grandesa. Eso es grandeza. Boso ta aki? Estamos. Nos ta ei? Estamos. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Entonces, kiko nos a siña awenochi di ¿Qué tantu kos di e aprendemos bida di Abraham? esta noche de todas las cosas de Abraham, de la vida de Abraham? E no tabata egoista. Que Abraham no era egoísta, E tabata sakrifiká su mes. se sacrificaba a sí mismo. E no tatin golosidat den dje. No tenía codicia en él. Si no, lo era tuma e koki. Si no, seguro hubiera tomado todo Ni tuma esto. nada. No tomó Ni nada. un hilo, ni nada. Ni un hilo, ni una correa, Pa bo no nada. bisa ku ta. Para que no digas Ta abo bin yuda que mi. tú fuiste el que me Ta enriqueció. Dios a yuda mi ta No, kinan. fue Dios quien me E dos, tres enriqueció. pipiti homennan ke Estas dos, pone tres kaberna homennan kore limpi personas bai. Ta Dios. que se pusieron a huir, Dios me ayudó. Bo ta aki. Estamos. I e tabata un hòmber Y era un, gentil, un hombre gentiloso. gentiloso, gentil. Pero riba tur kos, Pero sobre todo, e kurason di un hende di grandesa ta un humildat. corazón de una persona Husto. que tiene grandeza en su corazón, tiene humildad, es justa, E ta, e ta hustu den sentido di ta es una fair, persona justa, pero hustu tambe stimando en el Dios. sentido de que ama a Dios y es justa en sus acciones. Amèn? Nos ta Amén. aki? Estamos. Nos por duna Dios gloria Le damos a buenochi. Dios la gloria. Hermana, Hermanos, mi, ami tin hopi tempu den kos akinan. yo le meto mucho tiempo a estos estudios, Paso sin prinsipio, porque si no hay bo no principios, por kana den bida aki. no se puede andar en esta vida. Ora bo haña bo bou preshonnan Porque fuerte. cuando tú estés Di bajo trabou, una presión fuerte famia, del trabajo, de la iglesia, familia, ministerio, el allá afuera. ministerio allá afuera, Ta bo prinsipionan. son tus Ta principios warda bo riba kaminda. los que te tienen en el camino. No ta bo kabei bunita. No es tu cabello No ta bo bonito, bachi. ni No, tampoco no ta tu, bo tus- saku yen di biyete. tu vestido, ni Ta bo tampoco tu prinsipionan. cartera, es tus Esei ta principios. hasi. Y eso hace Ku mi tesoro di mas balioso. que mi tesoro más grande Ta bèrdatnan ku tin aki den. son las verdades aquí escritas. I mi mester Y necesito di kana andar konforme e nobo. conforme a lo nuevo. Dus sinta den lugarnan selestial ku Cristo. Sentarme en esos lugares celestiales con Cristo. Abraham ta duna mi un lès akinan. Abraham está dando una lección I aquí. nos a wak den yen senario Y akinan. hemos visto en diferentes escenarios Hopi di nos eifó. que muchos de nosotros afuera Lo a hasi nèt kontrario. hubiéramos hecho lo contrario. Tin un kos ku nos no por dil bon kuné ku yama rechaso i abandono. Hay algo que no podemos tratar bien con él muchas veces y es el rechazo, el Tin hende ora abandono. nan sinti esaki di abandono. Hay gente que Òf cuando rechaso. siente un poquito de rechazo o de E abandono, lus ta paga. se le apaga la luz, Kashi fius ta bula. se le vuela el fusible, Aha, el mar ta keda tss, tss, el mar sigue haciendo cha, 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 cha. Ya? Pero e, e, akinan bo ta mira un hòmber. Pero aquí vemos a un hombre Su bista no tabata riba que sirkunstansia. su vista no estaba en las Ni riba hende, circunstancias, ni en la ni riba kos. gente, ni en las cosas. El a siña Él klaba su bista riba aprendió Cristo. a enfocarse en Cristo. El a pone su bista riba Puso Señor. su vista en el Señor. El a bisa, mi Y Señor ta dijo, mi fuente. mi Señor es mi Mi fuente. Señor ta esun Mi ta provee Señor pa es mi. el que me provee. I un rei di Sodoma. No es ningún rey de Ni un Sodoma, amigo, ni un primo, ningún ni amigo, ni, siquiera ni el sobrino, ni primo, un- ni el no. sobrino, ni nada. I si nan hasi kos straño ku mi, it's fine. Y si me han Mi ta tratado pordoná mal, nan. ok, los De echo, perdono. anochi, si bo tin hende na bo De kurason, hecho, esta noche, lòs nan, laga si nan tú lòs. tienes a alguien en tu corazón, suéltalo. E no ta bale la pena. No vale la Bo ta pena. stroba Dios Estás traha. estorbando que Dios obre. Abraham ta sa mes. Dios ni sa- es Abraham ni sabía Ku Dios tabatin den su plannan. que Dios tenía en sus planes Kore ku e rei aki ku tur su ehérsito. sacar este rey malvado y su Y abriendo ejército, lugar así haciendo espacio promesa ku el a para kumpli. cumplir la promesa que él Él mismo tenía le había idea, hecho. mes. Abraham no sabía eso. Tur loke e tabata hasi, ta? Lo que Stima hacía Dios. era simplemente amar a Dios. Anto, den bo matrimonio. Entonces, en tu trabou. matrimonio, en tu trabajo, situashon di en tu finanzas. situación financiera, Den bo ministerio. en tu ministerio, Unda ku bo bai. donde Den vayas, kiko ku bo ta. en lo que hagas, Pone bo bista riba pon Señor. tu vista en el Señor. Laga tur ofensa los for di bo Suelta toda ofensa I laga Dios deal. y que Dios Laga Dios trate, trata. que Dios Que trate, habri kaminda pa. que abra los caminos para ti. Tin biaha den iglesia. A veces en la iglesia Semper tin un grupito ta traha. siempre hay un grupito que trabaja I ora tin hopi trabou. y que cuando hay mucho trabajo, Bo kurason ta bai atras. a veces el corazón de uno va para atrás. Ora bo mira, tur hende ta Que cuando uno ve que todos viven Ante dos, sabroso tres, cuatro, y nosotros hay atrás. solo dos y tres E trabajando, mesun hende ta kanta. las mismas cantan, E mesun el hende ta bari mismo E mesun barre, hende ta trae trapea, sonido. el mismo está E en el mesun sonido, hende ta trae piano. el mismo en el piano, E mesun hende tin ku el prediká. mismo predica, E mesun hende tin el rekoudá mismo fondo. E mesun- recauda fondos. Yega un momento ku bo ta kansa. Llega un punto que se cansa. Falta hende aki. ¿Qué pasa con esta gente? No, no laga bo kurason bai atras. No, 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 no dejen que su corazón vaya atrás así. Dushi ta. Lo delicioso es Hisa mi bista. que yo pueda levantar mi vista I pon'é riba y ponerla en el Señor. Si nan bin, Que si Gloria vienen, a Dios. gloria a Dios. Si nan bin, Que si nan no bin, vienen, tambe gloria a También Dios. gloria a Dios. Mi bista ta Mi riba vista Señor. está en el Señor. Si e ta bon, Que si a Él le parece, E ta manda 318 Él me va a mandar 318. Prepará, Los va a mandar ekipá, preparados, ah, equipados. comando, I'll be con- back, whatever. Como Eh, comando. nan lo yuda mi y kontra me van a di masa di ayudar kos hasi en ku tin. contra de la masa de lo que hay para Amén. hacer. Amén. Duna Dios gloria, Le buena noche. damos Come a on. Dios la gloria esta noche. Aleluya. Amén. Kurason di grandesa. Un corazón de Ta hiba nos grandeza leu. nos lleva lejos. I e promé kualidat di un Y la kurason di primera grandesa. cualidad de un corazón la de humildad. grandeza es la humildad. Manera Kristu, Como Cristo. kiko nos a hasi kuné? ¿Qué hicimos con él? Skupié, Le escupimos, bira lomba p'e, le dimos la no espalda, worry kuné. no nos importó. El a stòp di bai krus? Ahora, él dejó de ir a la cruz. No. No. Ora e n' ker a bai na krus. Cuando incluso no quería ir a la Ku cruz. ken el a bai? Ku ken ¿A el a bai dónde papia? fue? Di tata, Dijo, Padre, laga e kopa aki pasa bai. que pase esta copa. Tres bia. Tres veces. I tur tres bia. Y las tres I di veces ku tata, pero no dijo, laga mi pero boluntat. Padre, que no sea mi voluntad, di bo. pero la tuya. Ningun momento e n' papia di En Poncio ningún Pilato. momento le habló a Dios Sinbèrgwensa ta así. kere. Ese Poncio Dor di mi Pilato eksistí. eh, ex- existe por Fia mí. mi ta den rosea pa. Por mí respira. Awor e ta puntra si mester Y mata mi. ahora me va a venir a preguntar que si me tiene que matar. Manda angelnan mas bravo ku tin riba kaba ku Ángeles no, asina más kos. bravos y termínelos. Mi sigui papia bo tambe, esaki mi ta pensa. Sigo hablando, usted va a saber qué pienso yo en mi imaginación Jesús como no hace vuela. cosas. No, Jesús no hizo nada de eso. El a bai straight na krus di Kalvario. Fue derechito a esa cruz. E tabata sa kiko Porque él tras sabía que di krus di había Kalvario. después de la cruz, Salvashon di bo que era alma la salvación de i tu mi alma alma. y de mi I alma. almanan ku tin Y las almas que han de venir. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Laga nos Dios. hasi Vamos orashon. a orar. Tata nos ke gradisí. Padre, te agradecemos Ku bo palabra que tu palabra ta yená está llena ku hendenan, de personas, eventonan, de eventos i berdat y de verdades, prinsipionan, de principios nesesario necesarios pa nos por krese para poder crecer i y funshoná para poder ku funcionar bo inteligensia con tu inteligencia den lugarnan selestial. en los lugares celestiales. Nos ta sintá ku bo riba Estamos sentados i nos no conjuntamente ke djis sinta contigo para wak. y no queremos sentarnos solo a ver. Nos ke sinta Queremos funshoná sentarnos a funcionar komo siudadano como di shelu. ciudadanos celestiales. Nos no ta di e mundu aki No mas. somos de este I nos mundo ta rehusá y rehusamos di sigui kana seguir ku andando aktitut con una di actitud mundu aki, de este mundo, di karni de esta carne, i e aktitut y motivá una di enemigu. actitud motivada por el enemigo. Nos ke kana. Queremos andar Manera Cristo como kana. Cristo anduvo. Nos ke Queremos tin un kurason. tener un corazón Di grandesa. de grandeza. Habri nos wowo Abre nuestra Pa nos vista mira ku para klaridat poder ver claramente loke ta agrada lo que te agrada a ti. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Manera Abraham. Como Abraham, Laga den sirkunstansianan di bida. que en las circunstancias Nos de la vida, akshonnan. nuestras Nos acciones, desishonnan nuestras Ta decisiones konforme bo palabra. sean de acuerdo a tu I nos palabra. sa. Y sabemos ku abo que tú ta obra tur kos pa bon. obrarás todo para bien. Meskos pa Abraham tur kos pa bon. Igual que Abraham, todo Esnan para ku ta bien yamá para aquellos y que son pa esnan ku ta llamados, stima bo. aquellos que te aman. Den e nòmber En di el Hesus. nombre de Jesús. Bayendo kas. También saliendo a la Guárdanos, casa, guárdanos, cuídanos protégenos y bendícenos. y bendícenos. Den e nòmber En di el Hesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén. Amén. Y amén. Aleluya. Aleluya.